เพื่อถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาผู้ทรงเป็นที่เคารพรักของประสบนิกรชาวไทยและได้สิ้นพระชนแล้วในนามของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและบุคลากรของทุกท่านขอน้อมรำลึกในพระกรุณาที่คุณอันหาที่สุดไม่ได้ตลอดพระชนชีพของพระองค์ท่านที่ทรงอุทิศพระวรกายพระสติปัญญาและพระวิริยะอุตสาหะในการบำเพ็ญพระกรณียกิจนานับประการโดยเฉพาะด้านการยุติธรรมการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและการสืบสานพระราชปณิธานเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชนชาวไทยขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมยืนสงบนิ่งเพื่อถวายความอาลัยเป็นเวลา2 นาที In solemn tribute to Her Royal Highness Princess พัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา deeply revered and beloved by Thai people who has passed away on behalf of Office of the Council of State its executive leadership and all members of staff, we humbly pay tribute to Her Royal Highness Margaret Grace and lifelong dedication, her tireless commitment of body, mind, and spirit to the service of Thailand, her distinguished work in the field of justice, human rights protection, and the improvement of people's life. And her unwavering devotion to carrying forward the royal mission. For the well-being of the nation and the Thai people, I kindly invite all guests to please rise and observe 2 minutes of silence in Her Royal Highness' memory.ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งลงได้นะคะและขออนุญาตเริ่มงานในวาระต่อไปค่ะ Thank you all. Please be seated and we will now proceed in the next item on the agenda.สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะขอต้อนรับเข้าสู่งาน OCS Symposium 2026 ค่ะภายใต้หัวข้อ Strengthening Thailand's Resilient Law Development in an Era of Global Paradigm Shift นะคะหรือว่าหัวข้อภาษาไทยคือการพัฒนากฎหมายในยุคการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของประเทศไทยค่ะดิฉันเฟิร์นศิรัทยาอิสระภักดีนะคะวันนี้จะรับหน้าที่ดำเนินรายการตลอดทั้งวันค่ะ Good morning our special guests and welcome to the OCS Symposium 2026 under the theme Strengthening Thailand's Resilient Law Reform in an Era of Global Paradigm Shifts. My name is Fern Sirathaya Isarapakdi and I will be your host for today.
สำหรับงานในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายและผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายนะคะระดับแนวหน้าทั้งจากประเทศฝรั่งเศสจากประเทศเกาหลีใต้และประเทศไทยค่ะซึ่งทุกท่านจะมาร่วมตั้งคำถามแลกเปลี่ยนมุมมองนะคะรวมถึงออกแบบแนวทางการพัฒนากฎหมายของประเทศในยุคของโลกที่ไม่แน่นอนเช่นนี้นะคะ We are honored to have leading experts in law and policy with us today from France, South Korea and Thailand to address key questions exchange perspectives and shape a course for Thailand's legal development at a time of profound global uncertainty และก่อนเริ่มงานค่ะดิฉันขอเรียนเชิญนะคะคุณจินตพันธ์ทางสุบุตรค่ะผู้อำนวยการกองพัฒนากฎหมายสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาขึ้นกล่าวรายงานต้อนรับผู้เข้าร่วมงานนะคะ To open today's program, it is my pleasure to invite Mr. จินตพันธ์ทางสุบุตร Director Legal Development Division Office of the Council of State to deliver the opening remarks. Please welcome him to the stage. Please. Welcome remarks and conference introduction presented by จินตพันธ์ทางสุบุตรผู้อำนวยการกองพัฒนากฎหมายสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาGood morning, distinguished guests, esteemed speaker, foreign government delegations, representatives from government agencies, the private sector, academia, international organizations, and all honored participants. On behalf of the Office of the Council of State, it is my great pleasure and honor to welcome all of you to the OCS Annual Symposium 2026. Held under the theme Strengthening Thailand Resilience, Law Reform in an Era of Global Paradigm Shift. Today's symposium takes place at a moment when the world is facing simultaneous transformation across multiple dimensions. Geopolitical volatility, shift in global supply chains, technological competition, the transition toward digital economy, environmental challenges, and new expectations from citizens toward the state and the public administration. These changes are not merely external circumstances that Thailand or any country must observe. They exert direct pressure on legal system and legal institution in every nation. In such a world, law can no longer function merely as an instrument for controlling or regulating conduct after problems have already occurred. Rather, law must serve as a fundamental infrastructure for national adaptability. It must enable the state to respond to uncertainty in principle, transparent and effective manners. At the same time, law must not become a burden that hold back innovation, investment, or delivery of public services that our people should receive swiftly and inclusively. For this reason, the role of the Office of Council of State as the central legal agency of the country is not limited to reviewing draft legislation for technical correctness or consistency with the rule of law. It also includes the broader responsibility of developing high-quality laws that are appropriate to the country context, responsive to the social, economic, and technological change, and capable of laying the foundation for Thailand to addressing emerging risks at the global level. Today's symposium, therefore, has three important objectives. First, it aims to provide a platform for policymakers, lawyers, experts, and stakeholders from various sectors to jointly examine how global transformations are affecting the role of law and legal institutions, particularly in relation to geopolitical uncertainty, state adaptability, and the position of middle power in the emerging global order. Second, it seeks to facilitate the exchange of ideas and experience between Thailand and other countries
or the development of laws and regulation approaches that are responsive to the future. These include concepts such as regulatory sandboxes in the public sector, the use of data to better understand the regulatory landscape, and the design of legal systems that are both flexible and resilient in an increasingly fragmented and complex world. Third, it invites all parties to view law reform as a shared mission, not as the task of lawyers or any single government agency alone. Good law must be grounded in a real understanding of the problem faced by citizens, businesses, and practitioners. It requires data, evidence, and experience and participation from multiple sectors so that the law can become an instrument for creating opportunities, reducing risk, and enhancing the country's overall capacity. Throughout the day, we will have the opportunity to hear perspective from distinguished speakers from both Thailand and abroad. The discussion will range from how geopolitical disruption is shaping the future of middle powers to the important question of how legal institutions should think and adapt in an era of uncertainty. We will also hear experiences relating to regulatory sandboxes in the French public sector, behavioral insight and structural reform in public policy, as well as the use of data to understand Thailand's regulatory system. I sincerely hope that today's symposium will be more than just a forum for exchanging knowledge. I hope it will serve as a starting point for a deeper conversation on the future of Thai law. How we can redesign law that keep pace with the change while remaining faithful to only fundamental principle of the Constitution, the rule of law, justice, and the public interest. And how can we ensure that Thailand legal system can serve both as a shield that protects and as an engine that drives the country forward. On the behalf of Office of the Council of State, I would like to express my sincere appreciation to all speakers, all participants, and everyone who has contributed to the organization of this symposium. Your cooperation is an essential part of advancing Thailand legal development to become more prudent, more modern, and more responsive to the future. It is now my great honor to officially open the OCS Annual Symposium 2026, the Strengthening Thailand Resilient Law Reform in an Era of Global Paradigm Shift. Thank you very much. ขอขอบคุณนะคะคุณจินตพันธ์ทางสุบุตรค่ะผู้ในวยการกองพัฒนากฎหมายนะคะที่ได้กรุณาฉายภาพให้เห็นถึงที่มาและความสำคัญของงานในวันนี้นะคะ Thank you very much Mr. จินตพันธ์ทางสุบุตร for setting the scene so clearly and helping us understand both the purpose and the importance of today's gathering. And with that, we will move into our first sessions of the day. The world is going through a significant transition. Major power rivalries are intensifying. The global trade order is being rewritten, and the uncertainty rippling through every country is unavoidable. The question for a country like Thailand is this: how should we frame our laws and policy as a middle power navigating between competing poles of influence? To address that question, we have with Mr. Virapong Prapha, Thai Trade Representative, Office of the Prime Minister. Please welcome him to the stage. How geopolitical disruption is redefining the future of middle power. Presented by วีรพงษ์ประภาผู้แทนการค้าไทยสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีทำเนียบรัฐบาล Good morning, Excellencies, distinguished representative from the Gongsoy Data, the Ministry of Government Legislation of the Republic of Korea, the Office of the Council of State, distinguished guests, ladies and gentlemen. Before I start my opening remarks today, I'd like to take a moment actually to express my profound sadness at the passing of Her Royal Highness Princess Pacharakitiyapha.
as Thailand learned about the news just over an hour ago, and so we mourned with our king and the royal family. As the first grandchild of the late King Bhumibol and the late Queen Sirikit, the Queen Mother, Princess Pacharakitiyapha will always have a special place in our hearts. She was also a passionate student of law, an advocate for human rights and gender equality. She dedicated her life to public service, advancing justice and dignity for all Thais. And I know that she will be remembered for her grace, for her intellect, and for her compassion. Now let me turn over to what I've been asked to share with you this morning in the opening remarks. It is my distinct honor to join this year's OCS Annual Symposium. And I'd like to express my deepest appreciation to the organizers for convening the discussion on the law reform in the era of profound global transformation. Ladies and gentlemen, today we gather at a moment when policymakers across the world are confronting a common challenge: how to make sure that our countries not just survive, but thrive amidst these sweeping changes. As hegemons compete to dominate technology, green transition, and other strategic areas, middle-powered countries must transform to be competitive and resilient. But how can we achieve such transformation when faced with complexities at all levels? The questions before us are no longer merely legal or administrative. They are fundamentally strategic and lie at the heart of today's discussion and this year's symposium. As Thailand Trade Representative, I'd like to share with you today how I see our trade strategy and how it interlinks with structural and regulatory reform amid this great global transformation. I attended an ADB World Bank forum, a trade forum, just a couple of weeks ago, and met with one of the world's leading trade economists, Professor Richard Bowen, who has described the current state of play to me very powerfully. He said that currently the world's architect has actually burned down the cathedral. And what he meant by that was the system that was once underpinned the global trade is now being challenged by the very powers that helped to build it. Throughout history, powerful nations have used economic leverage to bend others to their will. The exception has occurred in the past 4 decades, as powerful nations were committed to limiting the use of their power and encouraging smaller countries to play in the rule-based system. World trade flourished, poverty reduced worldwide, many countries, including Thailand, transitioned successfully into a higher income status country, playing a more vital role in the global supply chains. That said, the system also has its own perils. Many people coin it the hyper-globalization period over the last 40 years. As production moved towards countries with lower costs, thousands of jobs in advanced countries have been lost, trickling political backlash. Moreover, as China emerges as a dominant player in many key strategic sectors, ranging from semiconductors, critical minerals, EVs, and medical equipment, other hegemons strive to maintain self-sufficiency, relevance, and status. So on the one hand, the world's largest exporter have weaponized their export, and on the other hand, the world's largest importers have weaponized their imports. This intense rivalry has resulted in the weakening of the rule-based trading system. The use of tariff, export controls, and other trade protection measures have risen rapidly, creating unprecedented trade barriers. The global trading system has become more fragmented as countries form new alliances based on a combination of economic benefits, national security, and other cohesions from greater powers. But let me be clear, the current situation and the current state of play in which we are currently witnessing is not merely a temporary disruption tied to individuals or political ideologies. It is a structural transformation of the global economic order. Ladies and gentlemen, at this transformative change, I often ask myself, what should and can Thailand do to shape the future towards shared prosperity, inclusiveness, and partnership? The future of Thailand as a middle power will be defined
by how the country transform and reposition itself in the changing international arena. For Thailand to become a vital player in the global economy, I identified three key priorities. First, we must forge strategic partnerships. Second, we must reform our rules and regulations. And third, we must strengthen our supply chains. Let me tackle each one of those priorities one by one. First, we must forge strategic partnerships with trusted and reliable trading partners, new and old. As an export-dependent economy, too much reliance on countries present vulnerabilities. This is why the government is committed to expediting free trade agreements negotiation with various countries to broaden our market access for Thai businesses while allowing foreign firms to contribute to the Thai economy. Over the past few years, Thailand has concluded 3 FTAs, one being with the European Free Trade Association or EFTA, the second with Sri Lanka, and the third with Bhutan. We also played a key role in the ASEAN Digital Economy Framework Agreement or DEFA, harmonizing rules related to digital trade across the region. Building on this positive momentum, we are accelerating our FTA negotiation with the European Union, which would create meaningful mutual benefit for both ends. The Prime Minister has set the goal for us to conclude as soon as possible, and we are working towards that goal as we are heading towards the 9th round of negotiation in Brussels at the end of this month. Second, we must reform our rules and regulations. From a trade perspective, FTAs will deliver their greatest benefit only if they are underpinned by robust rules and regulations that promote transparency and ease of doing business. They also provide a strong incentive for Thai companies to align with international standards, unlocking untapped opportunities in the international markets. And finally, we must strengthen our supply chains and promote high-value strategic industry. We envision a future where Thai and global supply chains are deeply connected, promoting good jobs, stable income for the Thai people, and propelling Thailand to be an instrumental player in strategic industry. So in short, to rise in this new global order, Thailand must be a coalition builder, we must be a domestic reformer, and we must be a standard shaper all at once. Distinguished delegates, as we face transformation, status quo is not an option for Thailand. And the Thai government is deeply committed to supporting Thailand to play a vital role in the global economy. There has been progress on many fronts towards that goal, including the Thai-EU FTA negotiation, as I have mentioned. We are also accelerating other FTAs in the pipeline, including one with South Korea, with UAE, the Thai-Canadian FTA, as well as strengthen our relation with the other ASEAN member country. To me, particularly the Thai-EU FTA goes beyond reducing trade barriers and opening market access. It also serves as a catalyst for much-needed structural reform, turning the current geopolitical tensions into strategic opportunities for building Thailand's competitiveness and positioning us in the new global order. The EU-related negotiation placed emphasis on regulatory quality, transparency, and sustainability, as well as transparent procurement and digital trade. The negotiation team have consulted with key various stakeholders across government agencies, the private sector, and civil society to find pathway that the country is willing to be ready to go forward. Instead of being a passive rule taker, the Thai government aims to co-create the standards with the European Union, ones which reflect both parties' unique context and readiness. And this is often what I have communicated to my EU interlocutor, that we have the willingness to commit to structural reform, but the EU needs to also understanding Thailand context and readiness and flexibility in terms of the transition plan. This alignment is to ensure that the agreement deliver long-lasting mutual benefits and that Thai laws and institutions can complement and implement commitments effectively. Good regulation is not only necessary but has become an avenue for building trust and partnership. As the FTA encompasses new cross-cutting issues, we synthesize them into 6 different clusters under the Thai-EU FTA. First, regulations and standards. Second, agriculture and processed agricultural products. Third, manufacturing products. Fourth, energy. Fifth, government procurement. And the last, digital trade.
This cluster-based strategy across the 24 chapters under the FTA is designed to enhance policy synergy and to facilitate the impact assessment of the FTA on key stakeholders involved. As I said, the 9th round is taking place later this month, and we are hoping to conclude the agreement by no later than the end of this year if things go as planned. As the FTA negotiation is progressing, domestic reform can advance in parallel, strongly reinforcing each other and can help drive Thailand to have a firm footing in the global economy going forward. Ladies and gentlemen, in closing, the world is changing and the future has yet to be written. Thailand must change to become a vital player in the global economy for our own good and beyond. We can strive to be a coalition builder, a domestic reformer, and a standard shaper all at once. And we cannot achieve this without good regulation. In a fragmented world, good regulation is not bureaucracy. It is a country's strategic asset. And we all can play a part in nurturing good regulations so that we thrive together at all levels. I wish you all to have a productive discussion across the day, and I look forward to hearing the outcome of this very important and very timely symposium. Thank you very much for your attention. Reverend Mr. Virapong Prapha for such a direct and compelling perspective on where Thailand stands in a rapidly shifting global landscape. For now, it's time for a short break, so please help yourself to refreshments and we will back again at 10:35 และถึงเวลาพักรับประทานอาหารว่างนะคะเดี๋ยวเราขอเชิญทุกท่านพักกันสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเราจะกลับมาอีกครั้ง 10:35 นาทีค่ะขอบคุณค่ะ
So welcome back and moving on to our first panel of the day. When laws must be designed in a world where nothing stays the same, an important question emerges: how do the world's leading legal institutions think and adapt? How much flexibility should the lawmaking process have? And what can Thailand learn from countries that have been navigating this challenge? Our panel brings together international experts and our senior members of the OCS. So please welcome Mr. Gilles Basilier, member of French Council on State, and Mr. Kang Uk Yun, Director General Ministry of Government Legislation of MOLEC from South Korea, and Ms. Kanchanaporn Intapanti Lertloy, Director of Foreign Law Division, Office of the Council of State. Moderated by Dr. Naran Phopathanachai, Director of the Regulatory Impact Assessment Section, Office of the Office of the Council on State. Please welcome all panelists to the stage, please. Panel discussion: Lawmaking in an age of uncertainty. How legal institutions think and adapt. Presented by Gilles Basilier, Member, French Council of State. Yun Kang Uk, Director General, Ministry of Government Legislation, MOLEG. กาญจนาพร อินทปันตี เลิศลอย ผู้อำนวยการกองกฎหมายต่างประเทศ สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ดำเนินการเสวนาโดย ดร.นรันท์ โพพัฒนชัย ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ผลกระทบของกฎหมาย สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับสวัสดีท่านวิทยากรนะครับ Good morning to our distinguished panelists ผมขออนุญาตแจ้งทุกท่านเบื้องต้นก่อนว่าเซสชันนี้เป็นเซสชันพูดคุยสนทนานะครับระหว่างท่านวิทยากรทุกท่านแล้วก็สนทนากับท่านผู้มีเกียรติด้วยทั้งที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้และทางบ้านนะครับใครที่มีคำถามอยากที่จะสอบถามกับทางท่านผู้มีเกียรติในห้องส่งแห่งนี้สามารถที่จะเขียนคำถามนะครับใส่ในกระดาษที่อยู่หน้าของท่านได้เลยแล้วก็ยกคำถามขึ้นนะครับเดี๋ยวจะมีทีมงานที่จะไปคอยเก็บคำถามให้นะครับส่วนทางบ้านถ้าเกิดใครมีคำถามสามารถที่จะพิมพ์ถามในช่องแชทได้เลยนะครับเพื่อเป็นการสนทนาระหว่างกันแล้วทีมงานจะรวบรวมคำถามทั้งหมดเนี่ยมาโชว์ให้ทางผมได้มองเห็นในหน้าจอข้างหน้านี้แล้วผมก็จะนำเรียนถามคำถามกับท่านวิทยากรนะครับในการดำเนินรายการในวันนี้ผมขออนุญาตดำเนินรายการเป็นภาษาอังกฤษแล้วอาจจะมีการพูดภาษาไทยสลับเปลี่ยนไปบ้างเพื่อเปลี่ยนอรรถรสนะครับของการพูดคุยนะครับผม This morning before our session we've heard that one of the key aspects of our international trade policy is the domestic reform, right? And that brings the agenda back to our panelists today, this morning. We're talking about legal institutions in the age of global paradigm shift. And today we are very honored to have a distinguished panelist from two of our collaborated institutions in the Republic of France and also the Republic of Korea. Mr. Gilles Basilier is Conseil d'État from France and also Mr. Ga Yung Yu from MOLEC in Republic of Korea. Of course, we have my own colleague, Kun Kanchanaporn Intapanti Lertloy, our Director of Foreign Law Division at Office of the Council of State. At the beginning, just to set scene and to make sure that everybody is on the same page, may I please invite the three of you, starting with Mr. Basilier, to explain a little bit what does Conseil d'État do in France and also MOLEC in South Korea, please. Okay. Yeah, thank you very much. Thank you very much for the OCS to invite me to participate to this very interesting symposium. So the French State Council has both
function as a legal advisor of the government executive branch and the Supreme Administrative Court of Justice. So this both function that remains in the French State Council gives him his real originality, I think, because in most of the countries, these two functions are separate, like in Thailand, for instance, and maybe it will be interesting to for me during the panel to speak about the special links between these two functions. But speaking to the legal advisor part, the State Council will give advice on the draft of laws and administrative acts. He gives opinion on legal questions that the governments ask him to investigate. And he has, each year, he makes an annual report on his activity, but also with a huge reflection about public policy. And this is interesting because I can give you some example of the thematics of the last year's studies. You will have the idea of what it does. For instance, it's a very huge subject. This year, the next one will be on the sea, all the public policy about the sea. Last year, it was to embed public policy in a long-term perspective. The year before, sovereignty. In 2023, it was the user. In 2032, social media. So actuality thematics, and I think it's a reflection of precisely how to do public policy in our times. And as a Supreme Administrative Court, it judged the claims of the legality of administrative acts and responsibility contracts, all of this. Thank you very much. As you may have heard from Mr. Pelissier, Conseil d'État in France is actually the model institution that Office of the Council of State here in Thailand based upon. So we've learned, we take a lot of example, a lot of experience from what you are doing in France and applied in Thailand. Now, let me turn to Mr. Gayun. If you could please give a short explanation of what MOLEC or Ministry of Government Legislation does for the South Korean system, please. Okay, as I introduced, I'm Kang Yoon from MOLEC of South Korea. I want to start with the history of MOLEC. Republic of Korea got independence in 1945. At that time, there was no constitution, no law. So we have to build our country very quickly. So we made a constitutional law in 1948, and we had to make other important laws like civil code or penal code or commercial code, something like that. So for that task, the MOLEC was established in 1948. Actually, the tasks of the MOLEC is not much different from those of the Conseil d'État and the OCS. The main job of the MOLEC is the law drafting and the bylaw drafting. The number of the statute of South Korea reaches more than 2,000. Every year, we have to deal with so many amendments of the laws, regulations, or other legal code. That's the one. And the second one is the interpretation of the administrative law code.
Actually, the final power of interpretation lies in the Court of Justice, but all the administrative law interpretation can be done by the court. So that's the reason why the MOLEC has that kind of power. But the power of interpretation of MOLEC is limited. Its effect is only applicable to the administration. And nowadays, we are facing new challenges like the uncertainty or resilience. So a few months ago, we made some organization change. The new minister of the MOLEC is focusing on the law reform. As I said, the Korean law was based on the 1940s or 50s. Even though we made a lot of amendment, they need more repairing or the amendment. So I'm hoping that from the wisdom or the lesson of the symposium, today's symposium, we get many lessons from other neighboring countries like Thai, France. I hope so. Thank you, Mr. Kang-yun. Again, another very important legal institutions in the respective country, which is Republic of Korea. Now, for Office of the Council of State, Pikun, if I may, when I moderate this type of panel, I would like to conduct a poll. So I want to conduct my first poll of the day, which is to ask the audience, as we are in the symposium of Office of the Council of State, can you please show, as by show of hand, has anybody know what Council of State in Thailand สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา does ใครทราบไหมครับว่าสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาทำอะไรครับมีใครทราบไหมครับยกมือหน่อยถ้าไม่มีใครทราบเดี๋ยวผมจะให้พี่กุลนะครับผู้อำนวยการกาญจนาภรณ์เป็นคนอธิบายให้ทุกท่านฟังมีใครทราบไหมครับตายแล้วต้องไม่แน่ใจว่าสำนักงานจะรู้สึกยังไงดีไม่มีใครทราบแล้วสำนักงานทำยังไงบ้าง Director กาญจนาภรณ์ครับ if I may could you please explain in a short sentences what do we do at the Council of State thank you well the office of the Council of State is the central legal agency government agency in Thailand like France and Korea also. We give legal advice to many government agencies, including the Council of Ministers also. Besides the giving advice, the main core function of our office is law drafting. We draft the law a lot every year. And we also support the good regulatory practice more nowadays. And besides the domestic role of us, as nowadays we have many challenges, which is cross-sectoral impact globally, and it has like the connected impact around concerning of many countries. We involve more actively with many partners country, like we do with the MOLEC also. We have 2 days ago that we have seminar together, and we hope that what we do, both the international law and the domestic law, can make better well-being of the people. Yeah, thank you. As you can see from the 3 institutions, we have commonalities in terms of our functions. So we all draft laws for the government. We all give legal advice. And then we have some other tasks regarding law reform for our respective countries. Even if we have these common functions, the world is at a crossroad right now. We have the paradox of legal institutions in our respective country. On the one hand,
legal institutions like ours is the one that provide predictability, provide confidence, and provide trust in the way that the government should function and in the way that the private sector should function. But at this time of uncertainty, people are looking for more adaptive answers, for more resilient answer, for something that is not as business as usual. So this comes to my first questions, and for all of our panelists. When we're saying that lawmaking now takes place in an age of uncertainty, what does that mean from the perspective of your institutions? Is these challenge mainly about speed, about complexity, coordination, legitimacy, or is it about something else? May I please start with Mr. Pellissier, please? Yes, I will say all of that, sure. Because, well, in the part of the legal advisory function, we have what we also have, but we have a lot of requests of legal advisories, which has more and more draft of text, more draft of laws, many requests for the government to make advice on some legal questions, and we have to give answers in a very short time. So there is an important challenge in this kind, and we have to in the part of jurisdictional part, there is a challenge of adaptation. There is maybe what characterizes this uncertainty, I think, it's from the citizens, a certain request of justice. I mean, it's constantly from the beginning of administrative justice in France, but especially in the second part of the 20th century, incredible increase of the number of cases we have to deal, not only in the state of council, but in all the jurisdiction, courts. I mean, in the first instance, in the first courts, first instance courts, we have no more than 2,000 requests each year. It's huge, and it's increasing every year. Every year is more than the precedent, and it's the same at the appeal court and in the state council. But we have now more than 10,000 cases each year. It's a lot. So there is a very big challenge to answer this request of justice and then to do it with the equal quality of the sentences. And as you know, we have no many budgets to to have more judge or more person. So we have to do it to be better, more efficient, always quicker, without many more the possibility of increase the same moyen, with the same budget, more or less. So this is a very big challenge. We have to adapt our proceedings to this request. For instance, we in the justice jurisdictional part, we create 20 years ago emergency proceeding to respond very quick to when there are problems about fundamental rights which could be denied by the administration, that a judge could come and enforce the law very quick. And this emergency proceedings have
taken now a very huge part of her activity. So what I want to say is that there is a real claim on the citizenship about justice, and we have to respond to this claim. And yes, it's true that the world is more and more uncertain. We have now a political crisis in France too. The parliament has no majority. It's complicated, and the citizens have the impression of that the law is difficult to be done, and but they know too that they need public service. They need rights to be guaranteed, and I think that legal institution like State of Council could have to give this stability of the law in this context of difficult context. That's our, main challenge, I think. Thank you very much. I would like to come back later in maybe the next round of our conversation about this uncertainty that is rising from the citizen. But if I may talk to the audience just for a moment, ผมว่าเรื่องที่คุณพาริซิเย่พูดนี่เป็นเรื่องสำคัญมากโดยเฉพาะกับเมืองไทยนะครับอยากให้ทุกท่านลองนึกภาพว่าเขาบอกว่าเพราะการเมืองที่มีความไม่แน่นอนภายในการเมืองต่างประเทศที่มีความไม่แน่นอนทำให้ประชาชนเนี่ยพึ่งศาลมากขึ้นถามคำถามกับสถาบันทางกฎหมายมากขึ้นจาก 2,000 กว่าเคส 2,000 กว่าคดีนะครับขึ้นเป็น 10,000 คดีสำหรับทางกงเซเดตาแล้วทางสำนักงานทางหน่วยงานจะต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงที่มีจำนวนคดีเพิ่มขึ้นมหาศาลในเวลาจำกัดแล้วไม่ใช่แค่ต้องตอบอย่างเดียวต้องตอบด้วยคำตอบที่มีคุณภาพด้วยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆซึ่งเดี๋ยวเราจะกลับมาถามทางคุณปาริซิเย่ว่าแล้วฝรั่งเศสเขาแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงเขาเฟรมปัญหาของความไม่แน่นอนบนพื้นฐานของสิ่งที่ประชาชนอยากจะได้จากรัฐ Now if I may turn back to Mr. Gayong and ask the same question, what does South Korea face in terms of uncertainty, especially from your point of view as part of the Ministry of Government Legislation or MOLEC, or you can speak about the Republic of Korea in general. Yeah. I'll talk about the uncertainty. I think well, it takes some time to see my note. I don't know. Some new screen is pop up continuously. Anyway, yeah, I got it. I'd like to begin my story with my experience of Korea. Regarding the uncertainty, I want to give you one experience of South Korea. As you know, in 1960s and 70s, one of the main concerns of the South Korea was population explosion. You cannot believe that. Anyway, in those years, the population increased every year, and we were short of everything: food, water, electricity, roads, you name it. So the lawmakers wanted to reduce the population, and they made several laws, and it worked. And now we know the result. The Korean people were shocked to find that the total fertility rate had fallen below 1. I think you have the similar situation in Thailand. So if my memory serves me properly, the lowest number was of the total fertility rate was around 0.7. You can believe that. So some Korean people are afraid that the Korea is facing the massive extinction. Now the lawmakers want to increase the population. They took all the things to increase the population, but it did not work. What can we learn from that?
I like the Charlie Chaplin's movie. He once said that quote, "Life is a tragedy when seen in close-up, but a comedy in the long shot." You remember that quote? So it's his story, I think. His story is a tragedy in the short term, but a tragedy in the long run. I believe that the uncertainty is always with us, and the human beings are lousy predictors. We don't know the future. In 1960s or 70s, lawmakers thought that they knew the future, but they didn't. They failed. And we are facing new situation, new challenge. So I believe that the uncertainty is always with us, and we try to adapt our legal system to the new situation. That's what the MOLEG is do. Regarding the job of the MOLEG, I'd like to talk about the Korean constitutional law. The Korean, as you know, Korea has the president government system like the U.S., but unlike the U.S., the Korean president has the power to introduce legislative bills to the National Assembly. So MOLEG got many requests from other ministries to make a new law or amend the existing laws. So we reviewed the draft, most of which was formed by other ministries. Because, let me take an example. Regarding the finance law, the most of the steps of the MOLEG are exporting regulation, but they do not much about the finance. So we have to cooperate. So we review the bills, and after that, we bring it to the cabinet meeting. After the cabinet meeting, the president signs it, and the bill is brought to the National Assembly. That's the process of lawmaking in South Korea. And last year, new Korean president was elected. He has his own presidential agendas. So he gave them to the cabinet and the administration. So my colleagues in the MOLEG is quite busy dealing those drafts. Yeah. Thank you. I think you talk about two very important topics. First is the danger of the population issue, which in Thailand we are facing as well with age society issues, and the second one is about the disruption that comes in the public administration ourselves, right? So I would like to go back and just to make sure that the audience can follow along ถ้าทุกท่านนึกภาพออกนะครับปัญหาที่ทางเกาหลีเจอเนี่ยก็จะไม่ต่างอะไรจากบ้านเราเท่าไหร่เลยจะมีเรื่องของปัญหาเรื่องสังคมสูงวัยซึ่งเมื่อกี้คุณกายุงบอกว่าตอนนี้ birth rate ของทางเกาหลีเนี่ยต่ำกว่า1ก็คือแปลว่าประชากรทั้งประเทศเนี่ยลดลงเรื่อยๆซึ่งถ้าเกิดถามหน่วยงานทางด้านนี้ในประเทศไทยก็จะทราบดีว่าประเทศไทยก็เข้าสู่ปัญหาคล้ายๆกันเหมือนกันแล้วรัฐบาลเกาหลีก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้แต่ก็เมื่อกี้ก็ทางคุณกายุงก็บอกว่ามันเป็นปัญหาที่แก้ได้ยากมากๆพยายามที่จะมี policy หรือว่านโยบายต่างๆก็ยังไม่สามารถที่จะเพิ่มจำนวนประชากรของคนเกาหลีได้อีกปัญหาหนึ่งซึ่งเป็นปัญหาที่ทางประเทศไทยเราพบเจอก็คือปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการภายในของภาครัฐโดยเฉพาะเรื่องของการออกกฎหมายนะครับซึ่งมันก็จะมีกระบวนการที่ทำกันมาโดยตลอดแล้วก็เป็นกระบวนการที่อาจจะมีความล่าช้าหรือไม่ทันต่อสถานการณ์ก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาพูดคุยกันต่อในราวถัดไปว่าแล้วถ้าเจอปัญหาแบบนี้แล้วทางเกาหลีเขาทำอย่างไรแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น I would like to turn back to พี่กุลครับขออนุญาตเรียกพี่กุลนะครับ in terms of Thailand in our countries what do you see especially from the perspective of a council state what would be the uncertainties that we are facing right now here in Thailand
thinking about uncertainty actually worries me. As a legal institution, normally we hold on to certainty. That's what we traditionally do. Everything seems to start from certainty. Like when we start making new law, we'll try to find what is exactly the problem. So we will need to know the exact problem. So that's what we need, the certainty. But in times of uncertainty that we couldn't avoid, I think what we can do is we should try to find the way to manage uncertainty. So I'm thinking of the processes that we have nowadays, the regulatory tools, like the impact analysis, the impact assessment, the public consultation, the exposed review, that kind of thing. That is normally that's the tools that we use to make the better regulation. But in terms of certainty, I think what we also has to prioritize, as it is important also, that's the trust. Because even we have certainty, the trust is still cause a problem to the government way. If we try to do something with uncertainty, that would cause more problem possible. So I think we might need to focus more on how could we cope with uncertainty in the possible certainty way. So I'm thinking of that process that I mentioned in order to rely on. I think these just go back to Mr. Gayun's point. It's about the way that we structured our public administration, especially in Office of the Council State. When we start drafting the law or review draft law, what we would like to ask all the time: what is the problem here? What do we trying to solve with these particular draft legislation? Increasingly, we can't find a problem, or we don't know what the outcome would be because the world is changing so fast, and the way that we draft the law traditionally cannot cope with this changing world. I think these basically the basis of why we're gathering here today is to see whether the tools that we have is now still relevant to the problems of the future, right? So thank you for that sort of setting of the agenda for our panel. Now I would like to come back to the second round, and this second round I have a specific question for the three of you. First of all, if I would like to go back to Mr. Palissier, Conseil d'État has dual mandate. On the one hand, you are the draftman of legislation for the government, and you also give legal advice to the government. But on the other hand, you are the administrative court. OCS or Gฤษฎีกาused to be like that a few decades ago, but we decided to separate them apart. Now, these dual mandate, if I may ask you about, come back to this theme of global paradigm shift and legal uncertainty, and also the problems you are talking about in France, do you think that these dual mandate or dual role of Conseil d'État is affected or is changed or influenced by what's going on around in France, in Europe, and also in the world at large? Yes, first of all, we believe in the French system, in the French administrative system, that these both functions are really intimately linked, and each one take advantage to the others. I mean, to be the idea, the global idea, which it's very important, and it founds the French system.
from the beginning, from the existence of the sovereign justice. I mean, it's in 1872 in France, but the State Council became a Supreme Administrative Court with the sovereignty. Before it was included for the public litigation. It was like just give advice to the government, which was was sort of a judge. So at the beginning, when we became a judge, there was the idea of an administrative justice, which is not the same as a judicial justice. I mean, it's founded on the idea that the activity of administrative the administration is not the same as an activity of the civil of a private person, and so the relations between administration and the citizens are not the same as the relation between two citizens, two private persons, because they are founded on the public service, and the administration is always only one scope, one in the activity is to the public service, the general interest. So a special law, a special judge. That's the idea. And why to have a special judge? He has his legitimacy because he knows the constraints, the specificity of the administrative activity. That's why to be a good administrative judge, you have to know a bit what is the administration activity. I see. And the members of the State Council, usually during their career or in the same time, they have this both functions. So they advise. They give advice to the administration. They see in this function how the law is made, the administration works, and so he could judge the administration with a good knowledge of how the administration functions, and when he's a legal advisor, he's a good lawyer too. Good, and this double function has advantage on both. So that's the idea, but sure, it needs to have very, to be independent. So the risk of this both function is to have that people say, okay, you are the judge of the administrative act, but you give advice to this administrative act. How can you judge what you help to make? So we have to put guarantees that when you have each member who have participate in the legal part, in the advice part, will never judge the act. He has taken part of the elaboration. So it's very separate. Okay, so with these guarantees, I think we can have the competency and the independence and the impartiality, but it's necessary. So that is for the general frame. Now, what happened now in the actuality in this new request of all this change of the request of more justice in this thematics, this subject of environment, security, which are really there is a real huge claim of justice. This is something
interesting, I think, in France that, as I said, the citizens come to the judge to ask him sometimes to rule public policies, that they think that the politicians, which are the parliament, the government, which are their responsibility to do this, they don't do it enough. So they come to the judge and ask the judge to do it. And the judge now has to find a sort of balance. What we can do, and we are judge. We are not politicians. We are not elected to define a public policy. For instance, we had recently this a claim of associations, citizens, who said, okay, we find in France now there is a very, very big problem of repartition of doctors. In some part of the territory, which are the less with less population, there are no doctors. There's not enough in hospital. You need maybe some month to find to have an appointment to find a dentist or a doctor. So we go to the state council, in the part of justice, in the jurisdiction. They say, okay, you have in your constitution, you have a right of health. The health is guaranteed by the constitution. So you have to oblige the government to solve this problem, what we call of medical deserts, medical. So find a way. Mm-hmm. You judge. What can say the state council? Okay, there's many manners of solving this problem. It could be a problem of money. It could be a problem of formation of the doctors. There is many things to do. It's a huge thing to do. It's not doing like this, So, can the judge, from a very big principle like the right to health, will define himself a public policy of health in the territory? No, it's impossible. It's not his duty. So he say, no, we can't do that. You can ask this to the judge. You can ask him to say if, when we have precise laws, if the administration respects the law, but not to define a public policy. But it's true that in the administrative part, when you have a reflection, as I say, like in the annual report, they said about, as I say, what I say, for instance, in 2003, the subject was efficiency and public action efficiency for the users. So a very, very huge thematic. In this, he can give some ideas to the government. Mm-hmm. He will not rule the public policy, but give advice, give ideas, counsels. Mm-hmm. I think that's a bit what we do in this both part. That's extremely important. I will emphasize this point to the audience in a bit. But can I come back to you and ask you how do you solve that problem of the number of cases that you mentioned in the first round of the question, that there's a lot of cases or there's a lot of requests for opinion coming to Conseil d'État and other legal institutions in France, and you said that you have limited capacity. You can't keep increasing the number of your staff members. How do you solve that problem? But it's a challenge. It's a big challenge. We have to do it, and we try to do it. We have we work more and more we can. We have sometimes we try. We have all the cases will not follow the same proceedings. Mm-hmm. For instance, we have okay. This is a technical technical matters, but for instance, we have can know that some cases which are evidently not the competence of the court, or
So we can reject them very quick with a very light proceeding. Of the difficult case, which lasts longer, so we have a manner to manage to affect the more energy on what needs really more, which is more, and so that's one of the way. But it's true that if the increase continues like this, it will be. We need more courts, more people, and that's the problem because we have an economical crisis too. We don't have the budgets of the administration and justice is an administration, it's a public service, but they are not they not increase as they have to. But it's the same for all public service. The health sector needs more money. All the sectors need more. Yep. That's the point. คือผมอยากที่จะเน้นประเด็นนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นประเด็นที่ประเทศไทยเราก็เจอกันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีที่ไปถึงศาลยุติธรรมหรือศาลต่างๆรวมถึงเรื่องร่างกฎหมายและให้ความเห็นทางกฎหมายที่มาที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาก็มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงที่เราไม่รู้ว่าเราจะต้องดำเนินการทางราชการอย่างไรนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ทางฝรั่งเศสก็เจอเหมือนกันรู้สึกสบายใจขึ้นมานิดนึงว่าเราไม่ได้เป็นประเทศเดียวที่เจอปัญหานี้นะครับแต่อีกอันนึงที่ทางคุณเปริซิเยพูดแล้วน่าสนใจมากก็คือเขาบอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะมี2ฟังก์ชันเนาะในกองเซเดตาเขาจะมีฟังก์ชันในการเป็นเหมือนกฤษฎีกาคือเป็นคนร่างกฎหมายเป็นคนให้ความเห็นทางกฎหมายเขายังเป็นศาลปกครองด้วยนะครับที่กองเซเดตาแต่เขาพยายามที่จะสร้างคล้ายๆกับความแตกต่างทางด้านวิชาชีพคนที่เป็นศาลก็ต้องมีความยุติธรรมมีความเป็นอิสระแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเข้าใจการทำงานของภาครัฐไม่งั้นก็ไม่สามารถที่จะตัดสินคดีทางปกครองได้ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือทางศาลปกครองของฝรั่งเศสเนี่ยก็จะไม่มาตัดสินในเรื่องที่เป็นเชิงนโยบายถ้าเกิดคำถามที่มาจากประชาชนหรือคำถามที่มาจากทางหน่วยงานราชการเนี่ยต้องการให้ตัดสินในเรื่องนโยบายซึ่งทางคุณเปริซิเยพูดถึงเรื่องของปัญหาของแพทย์นะครับที่ไม่มีไปทั่วทั้งประเทศฝรั่งเศสจะแก้ปัญหาในการกระจายตัวของบุคลากรทางการแพทย์อย่างไรซึ่งเป็นปัญหาทางนโยบายทางศาลกองเซเดตาเขาก็จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวข้องด้วยซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกเช่นเดียวกัน Now I would like to move to Mr. Gayung if I may The question that I have in this round for you is that I know that Korea's Ministry of Government Legislation play a central role in reviewing government legislation and statutory interpretation. So similar to what we do here in Thailand. How does MOLEC help government maintain this collaboration among ministries and among government agencies? For example, when new policy problems come and a lot of government agencies has to work together to solve that problem. How do you help creating coherence and cooperation among government agencies? Before that, I'd like to talk about the history of MOLEC. At early stage of my career, I was kind of a administrative law judge because at that time we had the appeal procedure. The citizen can go directly to the court of administration, but it takes time and money. So before that, they could come to the MOLEC and they file their complaint and we review. Actually, I did it. The MOLEC reviewed the case and delivered the decision to the authority in charge. And but that was not mandatory. Anyway, the procedure was changed and the job was transferred to the newly established agency. So now MOLEC is not doing the job of the appealing procedure.
So now we have the power of the interpretation of administrative laws. Actually, most of the request comes from the other ministries. Take an example, the civil servant of the Ministry of Agriculture, they have a question about the interpretation of their own law, for example, the agricultural law. They have the power, but they are not sure their interpretation is right or not. So in that case, they bring that clause of the law to the MOLEC, and we review that. But as you know, the administrative law is interconnected to policies. So we have to cooperate with other ministries. So we exchange the opinions of the MOLEC and other ministries. And the second thing is that the interpretation should have the authority. As I said, the steps of the MOLEC is an expert at legislation and law, but is not the expert of that field, like finance or agriculture or social welfare. So we need help, the expert of that field. So we have a advisory committee for the interpretation. The committee consists of the university professors or the private experts and other the experts of other fields. So they get together and they discuss the topic. And after that long period, we could reach the conclusion. And then the minister of the MOLEC review that. Then after that procedure, we send the interpretation of the MOLEC. That's the process. And if I ask you additional question to follow up with that, when the minister of MOLEC send the opinion, the review back to the ministries, do they normally comply with what you said, or if they disagree, what do they do? That's a good question, I think. Actually, the interpretation of the MOLEC is not mandatory. So the other ministries have an option to follow it or not. But as I said, the MOLEC is trying to get the authority of the interpretation. So I think most of cases are accepted by other ministries. But some little part of them are rejected. It's not accepted by them. If you could maybe give us some example that is not confidential about the case that are not accepted by the ministry. Can you give like what happened, and how do Korean government solve that issue? As far as you can share, please. Okay, let me think about that. Okay, the interpretation which is not accepted by other ministries comes from mostly the financing or the budgetary thing, because it has something to do with money. So even though the interpretation is right, if we do not have enough resource or money, they cannot they cannot follow that interpretation. That's the cold reality, and that happens sometimes. Hello.
ได้ยินโอเคก็จะเห็นว่าระบบของเกาหลีก็มีความคล้ายคลึงกับทางสำนักงานพอสมควรนะครับเกาหลีเนี่ยเขาคำถามที่ผมถามคือเป็นปัญหาหลักของภาครัฐในปัจจุบันก็คือเราจะทำงานข้ามองค์กรกันได้ยังไงหน่วยงานของรัฐโดยเฉพาะหน่วยงานระดับกระทรวงเนี่ยหลายส่วนมักจะอยากทำงานในภารกิจของตัวเองแต่ว่าปัญหาสมัยใหม่เนี่ยโดยเฉพาะปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกที่มันไม่มีความไม่แน่นอนเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ cut acrossทุกหลายหน่วยงานเนี่ยต้องช่วยเหลือร่วมมือซึ่งกันและกันซึ่งทางเกาหลีเนี่ยก็จะมีโมเลกนี่แหละที่เป็นหน่วยงานที่คอยดูแลเรื่องการประสานงานให้เกิดมีการตีความการดำเนินการของภาครัฐให้ไปในทางเดียวกันซึ่งเขาก็จะมีคณะกรรมการที่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะคอยให้คำปรึกษากับทางกระทรวงนะครับเพื่อให้เกิดคำตัดสินหรือว่าความเห็นที่น่าเชื่อถือมากที่สุดนะครับซึ่งก็จะคล้ายๆกับคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับผมแต่ก็แน่นอนว่าอย่างที่ทางคุณกายุงบอกก็จะมีอิชชูที่อาจจะเกิดไม่สามารถหน่วยงานไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำนั้นได้หรือความเห็นนั้นได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องทางการเงินก็แน่นอนถ้าไม่มีเงินก็ไม่รู้จะทำตามความเห็นนั้นอย่างไรใช่ไหมครับอันนี้may I now turn to Director Kanchanaporn and ask you a question about this round regarding OCS International Cooperation. I know that this has in the past couple of years has been one of our main agenda to cultivate international cooperation around the world, especially in this region. If you could give us some idea and some flavors as to what are these cooperations, what are the institutions that we have in our network, and what are the objectives of these cooperations? You mean just only the OCS? Yes. Like I first mentioned, the core function of the OCS, the international cooperation is part of the task of the office under the responsibility of the Foreign Law Division. It's not actually the core function of the office, but as it seems that the world is rapidly changed, and in this uncertainty world, it become increasingly important and more important that we actively engage with many partners from many countries more and more. The purpose of this engagement is to explore and to learn also the possibility and to see whether in the same situation, the same challenge that we face, how can they cope with the problem and how can they handle with a possible risk and what is the possible opportunity that we might see in this one also. And we have several legal cooperation with Singapore, just a part of ASEAN. Just the bilateral MOU that we have is Singapore, Korea, and also Japan. But in Korea and Japan, we have several MOU for each institutions because each institution they have particular interest. And like what we have with Korea, it been developed also. First, we have the engagement with the MOLEC, and it also developed to the other institute. And just last year that we developed it into the regional cooperation between in legal institutions from 4 countries to have the mutual learning from each other, which is the Republic of Korea, Thailand, the Republic of Uzbekistan, and Mongolia, which we are trying to strengthen
this cooperation to find a way to cope with the challenge that we have in the region. I think that's the main cooperation that we have, besides to develop the better regulation that we are doing. So to that last point, if any of the foreign government delegations would like to join our coalition of the willing of the council, please contact either Mr. Kayun or Director Kanchanaporn. So we are always willing to have more partnership in the region and beyond as well. And of course, we are working very closely with Gongse Data. We send our staff members, my colleagues, to work at Gongse Data for a number of months. And these partnerships is because we don't know what's coming up next in the future, and we would like to, as Director Kanchanaporn said, we would like to learn from one another, and also we would like to share our experiences here in Thailand with all of you as well. Now it's come to my last round of question. This is to look ahead. Now we talked about what we are, which is the age of uncertainty. We talked about what we have been doing in the 3 countries. Now let's look ahead and say, maybe give a flavor of in 5 years' time in France, in South Korea, and in Thailand. What do you see as the main priority for maybe not just your own institutions, but for the country in general? What would be the things that you are looking to implement, looking to sort of make change, or looking to basically undertake? Maybe if we could go back to Mr. Palissier, please. Well, it's a huge question, very difficult to answer this. Maybe because we are in the age of uncertainty, we have to come back to basics sometimes, and to remind which are these basics. And I think that our modern democracies, or our advanced democracies, are founded on the belief that the law is the way to regulate conflicts and social relationships. And our legal institutions are here to make prevail the law to other modes of solving conflicts. And the problem is that now the conflicts or the challenge are more extreme than never. We can see it now with what about foreign policies and the war which spreads again in Europe, in Middle East. We look like if we come back in over times, the environmental issues, for instance, we have to it's really an emergency to protect the planet, but we need to do it and to maintain the growth of the population who wants to live and so how to find a manner to equilibrate this different to this different challenge. That's what the law needs to do, and our legal institutions have to help the government to solve this question by the law and not by the war or by the vengeance. Yes, this is a very big challenge, and we can see it in the public level, institutional level, but in the personal level too. So I think this is the main challenge, to remind the force of the big principle, which are our constitution, for instance, our civil rights, all of this must be maintained, and to give confidence to the people, to the citizens, that's for their good that these laws are done. Mr. Kayun, briefly, please. Okay. As you know, Korea is located among superpowers like China, Russia, Japan, and South Korea has also a very hostile brother in the north.
So for survivor, South Korea should stay alert to the changes. And South Korea need to maintain competitiveness in economic field. Let me take an example. Last year, Semiconductor Promotion Act was enacted, was passed by the National Assembly. As you know, the semiconductor industry plays a very big role in Korean economy, and the Samsung Electronics or Hynix. Anyway, the maintaining the competitiveness is very important, and the members of the National Assembly made a law. That's the way we are trying to protect the economy and to trying to survive. And the other thing is that the other law is the AI law. Korea is not well known for the AI industry, but you know that everybody uses AI technology. Yesterday, I was deeply impressed by the presentation of the judge of the Thai court. He used AI presentation quite well. So the National Assembly and the Korean government thought that we need to do something, and we had to collect information from the advanced countries like the US or the European Union member states. So we made a law, but the law is in the early stage, so it lacks many things. So we have to amend quite often, I think. So MOLEG is trying to following the new challenging situations. Yes. Thank you very much. Now, Dr. Gajanaporn, if I may, what is the plan in 5 years for us? From my perspective, what we start from the beginning, that in time of uncertainty, I believe that trying to manage certainty is the most important for me. I think the question is, how can we adapt? How can we enable adaptation while we can preserve trust also? Because I believe that trust is also one of the foundation that make things happen. I like to mention 3 factors that I think it should be prioritized to make us adaptable. I think first is the quality of the data, because everything starts from the reliable data. In times of uncertainty, as I said, that maybe we couldn't find the exact reliable data, but it's important to have something to hold on to. So maybe we need to adapt some process that we have to try to find and rely on the possible data, the possible list, the possible opportunity, and try to find the way. And the second important is, I think, stronger coordination, because the challenges and pressures that you mentioned, they are cross-sectoral impacts. They have cross-sectoral impacts and quite also difficult to predict. So working as a silo ministry maybe couldn't work anymore. So I think making stronger coordination should be potential benefit to our country.
And I could say that what we've been doing is also adapt also. Like when we draft the law, right? Normally we work mainly with one ministry. But nowadays, sometimes we are like coordinator or maybe the bridge builder also with many ministry, and sometimes we are facilitators. So that is the coordination that I'm thinking of. And the third factor, I'm thinking of the trust. I think trust can make everything possible. So what we have to prioritize is we have to find a way to make people and actually not people, all the government agencies also to get involved and to be part of the decision making that we are making. Because trust can increase also the understanding of public acceptance of the outcomes that we are going to do. Even for the best policy, but without acceptance from anyone, it couldn't go far. Yeah, thank you. Thank you very much. I mean, these key themes are interesting: reliability, coordination, trust, and Mr. Pellissier, you talked about going back to basic. So, I mean, it sounds almost as if the cure or the solution to age of uncertainty is just to go back to how we are as human beings, right? Go back to our basic instinct, go back to, be able to talk to each other, trust each other, and coordinate with each other. And to that end, just public announcements on Thailand part, we are in the process of joining the OECD. So we are hoping that we can use this process of OECD accession to get all of these, to have our system more reliable, better coordination among ministries. As you said already, this day and age, we draft law not with just one agency, we draft with so many agencies working together, and also maintaining trust with the public. So we hope that we could join South Korea and France as part of the OECD membership in the near future. Before we part and go to lunch, I have one very last poll to make. I would like to ask the three of you. I have a choice, okay? So the question, very easy. This is not, you don't have to prepare anything. Just the first thing that come into your mind when I ask this question. So just one word. What is the most important quality of a legal institution in uncertain times? And I have you three choices: certainty, agility, trust. So I'll start with you. Or you can pick something else. Just one word. For me, it would be the trust. Trust. Mr. Kayun? Trust. I think we are of one mind, which is that we believe trust is the more important thing, and I think that's why we're in the government. We're in the profession of trying to build trust, building bridges with not just among ourselves, but also with the people as well. And with that, thank you so very much for your time, especially for Mr. Pellissier and Mr. Kayun, who came all the way from their own respective countries. ขอบคุณพี่กุลนะครับสำหรับเวลาวันนี้ and thank you the audience for listening, and I hope that this session give you some food for thought. If you want to conduct your own poll outside, we have a booth. The Office of the Council of State, we have poll asking you what is a good law in your own idea. So you can pick one of the colorful tokens and put it in the tank, then we can tally up the poll at the end of the day. Thank you very much again, and over to Kun Fern ครับ Please give a big applause to all four speakers and moderator for this session. Thank you very much for insightful information. Please take your time. Thank you. And sure, our three speakers said the same thing, right? Uncertainty, challenges
like competitive or even conflicts. But by the way, we are all at the same page, right? Trust is the best priority that we have to choose. So after this, we will go to have lunch at 11th floor in the room called Malay. And in front of our room, we have exhibition presented under the theme Law as the Nation's Infrastructure, reframing law from a tool of control to a foundation for national development, told through data and compelling by infographics. And you are also invited to explore our booth showing case Thai startup in legal tech and government tech during display. Several of them will be presenting their work, so I encourage you to stop by and listen to their idea and see the first hand of how Thai innovators are building technology. And by the way, I have one more attention because someone lost their wallet. So if you are the owner, please come to our registration desk and show your like a ID or even the owner of the wallet and give it back to you. And we will be back to this room again around 1:30 p.m. โอเคสำหรับตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาพักทานอาหารกลางวันนะคะเดี๋ยวเราจะไปพักทานอาหารกันที่ชั้น 11 นะคะที่ห้องมาลัยนะคะแล้วก็เรามี exhibition อยู่ด้านนอกนะคะสามารถเยี่ยมชมได้นะคะภายใต้แนวคิด Law as the Nation's Infrastructure นะคะเปลี่ยนมุมมองกฎหมายสู่โครงสร้างพื้นฐานเพื่อการพัฒนาประเทศค่ะแล้วก็มีบูธด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมีสตาร์ทอัพจากเทคนะคะไม่ว่าจะเป็น legal tech แล้วก็ government tech นะคะที่จะมานำเสนอสิ่งที่น่าสนใจก็ขอเรียนเชิญรับฟังได้นะคะส่วนใครทำกระเป๋าสตางค์หายนะคะมีทีมงานเก็บได้อยู่ที่ตัว registration นะคะก็สามารถไปแสดงตัวตนแล้วก็รับกระเป๋าสตางค์ของคุณกลับไปได้แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งบ่ายโมงครึ่งนะคะ 13:30 นาทีค่ะขอบคุณค่ะ
Sawadika, and welcome back to the OCS Symposium 2026. This afternoon, we will open with a topic that governments around the world have been watching closely: regulatory sandboxes. The idea is straightforward. Rather than rolling out new regulations at full scale from day one, give institutions and the private sector a controlled environment to test them first. France has been one of the most active and thoughtful countries in putting this into practice. And we are fortunate to have someone who has been at the center of that work. It is my honor to welcome Mr. Martin Ich, member of the French Council of State, who will walk us through the methods, the lesson learned, and where France see this approach going next. So please join me to give a big applause to Mr. Martin Ich. Regulatory sandboxes in the French public sector. Methods, lesson learned, and future directions. Presented by Martin Urch, member, French Council of State. First, I'd like to express my deepest sympathy for the loss of the princess that we learned this morning, and I know how important is it for you, and it's a sad day today. So we understand very well what it means for a country. Secondly, I'd like to thank the organizers to invite us, because with my colleague, we had the opportunity to share our experience with you, and it's a real fantastic opportunity, because we tried to bring you some information, but we learn a lot about what is going on in your country, in Thailand, and it's always very interesting to compare. And then I try to, I know that all of us shared a very excellent meal, and it's difficult to come back afterwards, so we try to take some pleasure to try to understand together how we can implement public policies. If you were a pharmaceutical company, and if you want to put on the market a new drug, you can't only take in your lab the drug that you put in with the chemistry, and then sell it in the whole country or in the whole world. You're obliged first to have some trials on cells, trials on animals, and trials on human beings. It takes money, it takes time, but it can ensure that the drugs that you will put on the market is supposed to be safe, is supposed to be efficient by evidence. Why, when you put a new public policy on the market, can you make it from scratch to the whole population just by passing a law? It can work, but you're not sure. Why are you not sure? Because the efficiency of your policy will depend on the behavior of the different actors, the behavior of the citizens, the behavior of the civil servants, the behavior of the economic players. And you can't say how they will behave in front of a new legislation, of a new incentive, of a new tax. You have some universal laws that you know, like the law of the supply of the demand. You can be sure that if you increase prices, you will lower the demand, for instance. Not always, but quite often.
But what happens if you take a new regulation and if the people can take another way to avoid the regulation of the barriers that you put? What happens if you put an incentive it is not efficient? So we'll see how we can find regularity boxes, tools, new tools to implement policies, to test them, to evaluate what we call the evidence-based policy. And this policy is inspired by science. It's inspired by the experimental method. In France, we say it's based on Louis Pasteur. It's based, who try the rabies vaccine on one single man before putting it in the market. On Claude Bernard, who recognized the presence of the microbes as the responsible of the disease. And this experimental science is used also for policy. So I will speak from a French point of view, naturally, and also not only from my experience from the Conseil d'État, but from my experience in the political and administrative field in France. It happens that I was a CEO of one regulatory agency in France in charge of the food safety. I was member of the French government as minister in charge of anti-poverty policies, which were only partly successful, and youth policies. And I've been for 9 years the CEO of the largest European hospital, which is the group of hospitals, of public hospitals in Paris. And in this different position, I had either to conceive or to apply public policies with an impact of millions of people. So I speak from a French point of view, a country where to experiment policies is not natural. That's what I called in my first slide okay, up, here we are. Not natural in France. Why it is not natural in France to do, as I mentioned just before, I mean to test on a sample of the population, to compare a sample of population to a control sample, and to see if you have your effect. First, because France is a very highly centralized state. Maybe you heard about Napoleon. Napoleon centralized the state. He wrote all the legislative codes, and he said, or he organized our administration as a hierarchical, very centralized administration. Sorry for the pronunciation. The second reason why it's not natural, because we stick to a strict interpretation of the equality principle. That comes from the Revolution, the French Revolution, 1789, with the first article, all men are equal in rights. It means that we have a principle, and we are, in the Conseil d'État, the keeper of this principle, to say that two different people in the same situation must have exactly the same treatment. It means that you can't give the treatment to one person and the placebo to another. You can apply two different legislation to two people who are in the same treatment.
And we spent our work, our decision to analyze what does it mean being in the same situation. And when you have this principle in mind, it's very deep, and when you're in a very highly centralized nation, it's very difficult to decide that people in Paris will be treated differently than people in another city. So it's difficult to implement new policies through experimentation. The third reason is that we have a kind of passion for systemic transformation. We don't have the doubt as our first quality or our first characteristic. We often are sure to be right and to say that is the solution and we will implement it directly, widely, nationally, automatically. Even if we have some thinker, like the philosopher Descartes, who said, I think, so I am, and who raised the culture and the philosophy of the doubt. But it's not enough compared to the strength of a public administration which is sure of its right, of its truth. The fourth reason why it's not natural is that in France we have a culture, an administrative culture which is transmitted from generation to generation for the high civil servant, which is separated from the culture of the scientists. If you want to be a high civil servant, you won't study science. You won't go to study mathematics or physics or biology or even not really the academic economy. You will study law. You will learn what the previous generation have said about the law. You will study how to write correctly, properly, good memos. You will learn how to understand the complexity of the administration. You will read books of people who went into the administration, but not scientific papers in Nature or in the Economic Review of the US. Sometimes you will have memos who explain what are in this article. And if you take those who advise the ministers, there are also people coming from the administration more than people coming from academic background, pure academic background with PhDs and years in the field and years in the laboratories. So the culture of science and of experimental science is not deeply introduced in the higher administration and in the political field. That's why the Conseil d'État itself wrote this sentence: French legal culture marked by equality, what I mentioned before, centralization, what I mentioned, Cartesianism, which is a Descartes philosophy, and faith in legislation, proved reluctant to embrace experimental law, which is by nature temporary, unequal, and tentative.
But we shifted around 20 years ago, in the early years of the new millennium. What triggered this change? The most important thing is the pressure on public spending. We're a country where the level of public spending is high. I'm a little ashamed to tell you what is the level. But it's around 50% of the wealth of the nation, which is publicly spent. So we have a high level of taxes for the companies, for the individuals. We pay a lot of taxes for services. In exchange of that, we have a very comprehensive health insurance. We have a very comprehensive retirement scheme. We have family benefits. We have public transportation. So we have services for that. We have a free educational system. Even the university is free for people. But we spend money for that. And when we see our figures, our results, and when we compare with other countries, we should have the best result in the world with this level of public spending. It's not the case. We're just average. Compare, which is the most consistent comparison, compare with the other countries from European Union or from the countries of OECD, the countries from OECD. We're average. You take the level of poverty, average. You take the results of our healthcare system, in the middle. You take our results in PISA, you know, the way we compare the level of the students at school, not so good. And so, and so, and so. And we are at a point where it's difficult to raise public spending if you don't have results. As in all countries, we have our finance minister, which is on its treasury, and when you're minister for education or for social affairs, for poverty, for youth, for environment, and you ask for more money, they said, more money for what? Look, let's take the tables and let's compare. You already spend more money per student than the Germans or the Spanish. And are you sure that you will achieve more results? So it's difficult. And for the population, it's difficult to see that we'll spend more billions if you're not able to prove that it's for improving the situation. So that's the first reason why we understood that we couldn't more afford the fact of just changing, putting more money, and expecting the miracle or not, and to test things. The second reason is that we are maybe on the verge of shifting from a very centralized country to a more decentralized countries. 50 years ago, we gave some partial autonomy to the local authorities, not the full authorities.
but a partial autonomy. And more, we think that our country, which is renowned as a country of the 500 different cheeses, or the 300 different wines, it's also a country of different territories, where the issues are not exactly the same. The purchasing power is not the same. The cost of life is not the same in Paris and in a remote area. We heard this morning that the density of medical doctors is not the same in the same areas. So a centralized treatment, or if you don't give the capability to the local authorities to implement the solutions that they consider relevant for their population, you can't conduct the country. So this pressure was and is higher and higher. That's the second reason for the shift. The third reason is that we have a new generation of academics, economists, who were trained to the behavioral science, to the field experiment, coming from other countries, including the US, with the culture of the result, with the culture of the experimentation in these fields. And they came back and said, why can I publish in very good, very high-ranked review on things that I implemented in the US, in the UK, and nothing in France? And there was a pressure from that, including the fact that you maybe heard about one recent Nobel Prize. She got the Nobel Prize in 2019, Esther Duflo, who is a pure French product. We went in the same schools. We were mates during our studies. And then she left to go to the MIT and to do experiments in different countries in the world. In India, in Ghana, in Tanzania, in South America, in Morocco, in different countries, except in France, where it was not possible. And so, but she has some influence and some celebrity in France, and it was kind of paradox to have won the Nobel Prize in economics for experimental science in politic fields and not to implement it in France. So the different reasons triggered something. What does it trigger? It triggers a reform of the Constitution. That's my next slide. Yes, we have a Constitution which was written by somebody called General de Gaulle in 1958, which is our public Bible, institutional Bible, with around 100 articles, which defines everything. What is the role of the government? What is the role of the parliament? What is the role of the Conseil d'État? What is the role of the ministers? What is the role of local authorities? And so on, so on, so. What we can do through the legislation, what we can do through the administrative acts, and so on, so. And this constitutional framework contains the famous principle of equality. And so we introduced in 2003 two breaches in the world. The first one, laws and regulations may, for limited subject matter and duration, contain provisions of an experimental nature. With one sentence,
we allowed tons of experimentation you will see just a little further. But with one sentence, you can change the world. And the second one was to give the authorization not to the central government, but to the local authorities to have their own ability to test something or to make a step aside compared to the national legislation. With belt safety, with different guarantees, with many things. But it was possible, and before, it was strictly impossible. What happened after? Sometimes you can change the constitution and nothing happens. Sometimes you can implement a law and nothing happens. What happens? That's the big suspense. That's the next slide. Sorry for the French legend. Who speaks French in the audience? Nobody. Oh, Gilles. Well, two. Okay. Number of experimental programs during the mandate of the president. Okay? You see Jacques Chirac, you see Nicolas Sarkozy, you see François Hollande, and you see Emmanuel Macron. And you see the figures. So during the first mandate, we were shy. We had only a few. And then it increased. That's the number of national programs. And behind these trees, there are many other smaller trees of local programs or very specific experiments. So this change in the Constitution, the two sentences that I read a few minutes ago, had an impact on the reality. They were useful. There was a need for something for the reason I explained before. I will now try to explain what it means, and I will take some topics which are a little technical. I'm sorry about that, but I will try not to lose you during the explanation. I don't know if I will succeed. You'll tell me. I should have done two things, take a sample group and a control group, two different presentations, and see who prefers what. That would be the very experimental technique, but we can't do it. So we'll directly present things. The first case studies is a case that I did myself as member of the government. We had an issue in France where we had for 40 years a minimal income scheme. It means that each French citizen or resident in France has a right to have a minimal income, even if it has no income from its work, unemployed, no real right acquired by himself. There is a right to have a minimal income. The question we had was that during the period since the creation of this minimum income in 1988 and 2005 or something like that, the number of people who needed this allowance were growing. And it raised some problems. The first problem is that this minimal income was the equivalent
of the minimal wage. We have the minimal income if you don't work, and we have the minimal wage if you work. It was around half of the minimal wage. But the people who come back to work, they won't usually start immediately with a full-time job. Most often they will have a part-time job. If it's a half-time job, they won't earn more working than not working. So it's not a good incentive to go back to work. It's even discouraging. Where you're wealthy, you won't accept to work more if there is 100% taxes. Why a poor people will accept to work if you withdraw all his surplus of income? So we had to invent a new scheme which will combine the solidarity income and the work income to make sure that when you work more, you earn more at the end, and that they won't withdraw the equivalent of your allowance at what you get through your wage. So we have this issue. We wanted also to improve the way we encourage people, we accompany, we solve their problems. Where you're unemployed and poor, you have problem of health, of housing, of many things, and you can't go back to work if you're not helped to solve these issues. We wanted also to reduce the level of poverty, and we wanted also to try to simplify our very complex system. That was our objective. And so we designed, in a laboratory, which was my staff, a new scheme for the minimal income, different than the one who was not compatible with wages. And our hypothesis was that with this scheme, new scheme, will increase the proportion of unemployed people coming back to work. Our new scheme was more expensive than the classical one, because we had to add benefits to those who had low wages to make sure that they will have enough income to live. That's a system that we see in other countries. For the economists among you, or it's called like the negative income tax system. It exists in the US, it has been implemented in UK, in some countries you have this kind of system. So, as we needed more money, but as we had a strong hypothesis, but not certainties, we did an experiment in different local authorities. So we took territories, and we took the mirror territories, so territories which were in the program where we applied our new scheme, and we are mirror territories where they got the ancient scheme. And we compared to see what happened. It will be the next slide. It's not very impressive, I must warn you. It shows that. Also, it's in French. So, it's the proportion of people going back to work during 15 months. In the plain line, you have those who were enrolled in the good territories. In the other line, that's the test. When you see it like that, you say
not very different. But when you measure, you see that you increase by 9% the likelihood for some people to go back to work compared to the program test. And so if you make the calculation, and if you see if you will have your money back, what is your return on investment, you can see that you can have a positive effect. Because those who work will get less benefits, they will pay taxes that they didn't pay before, and you can have something which is virtuous. And with this experiment, which was led by a scientific committee, which was shared by the former senior economist of the World Bank, and with many scientists, we were able to convince the finance minister to give us 2 billion euros. Next example. I will tell you the story. There were in France some protests from the students in the country. And the government and the president of France was afraid of the young people. So the president called me and said, I heard that you said that we should change the priority and to be more active through the young generation. I want to appoint you as the Minister for the Youth. I said, thank you very much for your faith, but I'm not able to tell you what we should do. I know that it's going wrong. I know that the level of unemployment for the young people is very high. I know that the level of poverty is high. I know that the unsatisfaction is very important. I know all these things, but I can't tell you what is a good solution. How to increase the level of graduation in one generation? I don't know exactly. How to make sure that their first job is a good job? I don't know exactly. So if you want to appoint me, the only thing that I can do is to test things. So I won't go in front of the parliament to pass the law tomorrow morning, which would be absolutely absurd. I could have an idea in my mind, put it in the law, and to see what happens, but I don't believe in miracles. So what I can do is to take the money and test things. He was surprised because the politicians, they want the solution tomorrow morning. I mean, they see something happens, they see the emotion of the population, they go on TV, they say, we will change that, and they want a law the day after, and they want to do that, have send something, and they go to the election afterwards. In my case, I needed time to experiment and to test. But as there was no alternative, we got the money. So we got 150 million euros just for R&D, not to make a full policy, just for the R&D budget of the France. And I even saw private funders say, for once, the government doesn't implement policies through the traditional method, but we will test things with science. We try to answer 2 questions. Do you want to participate? And they gave me also 50 million. With that, we finance a large bunch of projects for people under 25 with a rigorous methodology. First, we pre-select academic teams.
those economists who went to the US, who went to the UK, who did things all over the world, in India, and who were able to design experiments. Like if you want to test a drug, you'll take an academic doctor to design your test, your trial. Then we select some general themes and we launch a call for proposals to those who wanted to test something, who had an idea about how to solve a problem, who were like us, sure that their idea was good, but had no proof of concept, and saying, we will fund and we will finance the time and the resources which are needed to find and to obtain the proof of concept and to have evidence on what you've done. And then we made a wedding between the academics and those who had ideas, and we said to the academics, use your stringent methodology to test this idea. And then we select and we gave them money. At this time, there was a big ideological battle in France for the way we should take care of the job seekers. One part of the population, of the politicians said, to take care of the job seekers, we need a strong public service. One other part of the politicians said, to take care of the job seekers, we need private services. Public service, expensive, not efficient. Private companies, they have the culture of the result, they will be efficient. And there was this ideological battle, but nobody could say who was right or wrong. And so we said, let's experiment. We'll randomize, we'll take the job seekers, we'll put in one hat one part of the job seekers, in another hat the other part of the job seekers. We will give one hat to the public sector and one hat to the private sector. And we'll see what happens. That's a little complex for those who don't speak French. So I will go back to this. That's in French also, but it shows the difference. In blue, public sector. In orange, private sector. Surprising. Surprising. And for different reasons, we showed that the public sector were more efficient. It was unexpected. What happened before? Why the private sector was able to convince some people that they were far more efficient than the public? For one reason that you maybe have in mind. They selected the job seekers. If you're a teacher, it's very good to have it's very easy to have good results for your students. You just select the best students. And then you can come in front of them and tell them stories and nothing. They will have good results. If you have bad students, you have to be a very good teacher to achieve results. So the private sector, they selected the job seekers who were on the verge of finding a job. And the other were kept in the public sector. So we showed that when we compared exact sample, we had this result. We did another many experimental programs in the educational system to see how to reduce the dropout. To see, and you see these results, I won't enter in the details, but you see that we achieved significant results with this experiment.
And it was very interesting because in the culture of the people, of the teacher, of the administration, at the beginning, they were very reluctant to what we did. We didn't have the trust, to take the word we used this morning. They said they were suspicious. What does it mean to have scientists to implement policies? What does it mean to randomize people? People are not rates or animals. You can't randomize them, and so on. But the more and the more we got results, people were convinced that it was interesting to do so. We had the same issue in the healthcare. I know that in Thailand you have this experience. You have a remarkable primary care system, better than the French one. And I don't know if you are aware of that, but during the past decades, you tested very seriously some hypotheses to organize your primary care system. And now it's efficient. In France, we tried the same thing to see how we can implement new scheme of financing care, of putting professionals together or not together, to organize the pathway for the patients and things like that, with the same thing. A law which says, in experimental conditions, you can make an exception to 25 different laws. And we have also, I give you some example, you can read the example of the thematics we used. What are the lessons of that? Yes, it's now not something odd, but something fashionable to use experimentation. Yes, we succeeded in implementing some reforms through experimentation. Very important, we gave up some reforms who were very, very widely supported by politicians, very popular, but we showed that it was totally inefficient. And we avoided to lose time and to spend money for nothing on different things. That's very important. That's even as important as the success, thanks to the failures. And the French administration is now, not all of them, but one part of it is familiar with this evidence-based policy. But there are some limitations. The fashion is to make experiments, but you don't want to have all the constraints to choose a random group, the control group, to spend 3 years, and so and so. And there is a trend to call experimentation something which are just low-cost programs. And that's why that truly randomized controlled trials remain not so frequent. Then the idea that you can launch a new legislation without doing the R&D period is still very present for the politician. Then you use sometimes experimentation because you don't have enough money to give something to everybody, and so you say, I will do an experiment on just a selected population, but it's just to hide the fact that you have not enough resources. And sometimes you realize that the French administration is not aware of the experimentation which has been done 2 years before. So, we made some progress, but we're still on the middle of the way. What is the future? Now, this
evidence-based policy can be done with this very scientific method, experimental field, but also the big data and AI give potential tools which are huge. In France, the way we connect the data from the primary school to the job market allows to have the data of one specific faculty class, people age of 10, to see what happened 15 years later, to take one teacher and to see what happened to all his students, so you can have data which allows you to make comparison between class conditions, teachers, and so and so. You have a mine of data. And with AI, you know that for drugs, sometimes you don't test with real human beings, but with avatars that reproduce exactly the behavior of a human being, and you can save money, save time, and be comparably as safe. Maybe sometimes safer, but you can add complexity in the clinical trials. You select your patients to have patients with only one disease. Nobody has one disease. You have 0 or 2 or 3. Nobody has one. And I will finish with this slide, with this sentence. Evidence-based policy is not a constraint, it's a tool for democratic legitimacy. Thank you for your attention, and we have 10 minutes for questions. Thank you very much, Mr. Mateng. But another question for you from the audience. The first question, have there been any backlash or resistance when the local authorities implement experimental law? And please share some example. Thank you. Yes, of course, there are resistances. There are resistances when you don't explain. I have this this experience trying to implement policies in a city in south of France, and people thought that we wanted to monitor people and to modelize their behavior against themselves. And so what we did is we designed the experiment with the people themselves. We wanted to help poor people. We took a bunch of poor people and say, tell us what is your problem, tell us what you're seeking for, and we'll design the experimental scheme with you, and you may be in charge of advocating for this program. So you have resistance, and you always have resistance if you work against the people. Any other question? Thank you very much. Please give a big applause to Mr. Martin. Thank you very much.
for your Thank you very much for your insightful information. He shared lots of insightful experimental in many fields like employment, education, and healthcare, and share both achievement and limitations that we can drive our future direction. And after that สำหรับช่วงถัดไปนะคะเราจะเป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจเรียกว่าน่าจะเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญในวันนี้ค่ะเวลาที่นโยบายนะคะอาจจะเกิดความไม่สำเร็จหรืออีกในหนึ่งก็คือนโยบายบางอย่างเกิดความล้มเหลวขึ้นค่ะหลายคนอาจจะบอกว่าเป็นเพราะประชาชนหรือเปล่าที่ไม่ให้ความร่วมมือนะคะแต่ว่าคำถามที่อาจจะต้องถามต่อก็คือตกลงแล้วปัญหาอยู่ที่ตัวคนหรือว่าอยู่ที่ระบอบที่ออกแบบมาผิดตั้งแต่ต้นนะคะดังนั้นถ้าเราคุยกันในเรื่องของเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมหรือว่า behavioral economics นะคะก็ได้พิสูจน์แล้วค่ะว่าจริงๆการออกแบบระบบที่เข้าใจว่าคนตัดสินใจอย่างไรจริงๆอาจจะสามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ของนโยบายสาธารณะได้อย่างมีนัยสำคัญนะคะซึ่งในเซสชันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากดร.ณัฐวุฒิเผ่าทวีค่ะ Professor of Economics จาก Nanyang Technological University สิงคโปร์จะมาแบ่งปันในเรื่องนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะFixing people or fixing systems, behavioral insights, incentives, and structural reform in public policy. Presented by Dr. Nathavut Pauthavi, Professor of Economics, Nanyang Technological University. Thank you very much. Thank you very much, Kunfern, for a very kind introduction, and thank you to OCS. I was debating whether or not to speak, in my speech in Thai and in English, but I talked to Dr. Naran, and who also kindly invited me today, and he said I should speak in English, and so here you go. So first of all, I feel very privileged and very happy to be here, and also slightly embarrassed to be here, because I am an economist, and usually we're never invited anywhere. So it's nice to be here, but also I'm slightly embarrassed because I know nothing about law, nothing. So when Dr. Naran contacted me and asked me whether or not whether I could come and give a bit of a speech, I said, well, I don't know anything about law. Do you think I can contribute anything useful? And he said, well, actually, you know something about human well-being and human behavior. So that's kind of my background. So I am a behavioral economist. So hopefully, if you have any questions for me later on, it would be about human behaviors or human well-being more than the law itself. But I'm happy to answer and address any questions that you might have. But I'd like to start my talk with a question. And that question is, and this is a question to the audience, are there any parents in the room today? 2 people. Any parents, especially young children? Okay, I know two. I know. Is that all? So most of you here, ไม่มีใครเป็นผู้ปกครองเลยเหรอครับในห้องนี้ Okay, so I've got a few more hands. Now, the reason why I'm asking for parents in particular, especially parents of young children, is that imagine when you want them to do something that they don't really want to do, but you know it's good for them. What do you normally do? Do you ask for their cooperation? ขอความร่วมมือ Please do it, right? Or do you kind of lay out the ground and law and rules and regulation? Or maybe provide them some incentives for them to do something. And I'm sure many people would probably do the latter, which is you don't ask for your kids' cooperation. You actually say, you do it or else. Or you do it, and I'll take you to a nice ice cream place, right? So actually, you use a lot of incentives. Actually, all of parents here are behavioral scientists because you know incentives work. You know that with young kids, you can't probably asking for their cooperation. Maybe because you know also that they still need time for their brains to develop. Their prefrontal cortex probably needs another 10, 15 years to become a rational human being. But of course, and that's why, and I'm trying to bring it back to lawmaking and also policy making, because we believe that if
for adults, we're dealing with rational people. And if we can ask them for a cooperation or provide them with information or law, right, they should do the things that they ought to be doing. Now, the problem with that is that if that is the case, why do so many good policies and law fail? ทำไมนโยบายที่ตั้งใจดีจึงไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ Now, I'm sure many of you probably question that a lot. Now, let me give you a few examples. So, for example, road safety. Now, I left Thailand probably about 35 years ago now. I do come back occasionally. But the problem that I saw when I was young here still persists. Right? We know that there's a lot of when you cross the road, you need to kind of think again and again and again. But in Thailand, when we try to talk about policies trying to increase road safety, these are the kind of campaigns you might have seen a lot, correct? So for example, for years, Thailand has relied on road safety campaigns to try and change people's behaviors. You might have seen, for example, to wear your helmet, right? So หมวกกันน็อก right? Or หยุดรถให้คนข้าม right? Need to stop at the zebra crossing. But we know that we've seen this a lot. We've seen these kind of campaigns over the years, a lot, all the time. But the problem is, and we've seen this, I don't even need to ask, because we've seen it every day, and we all know it, we internalize it. Because our road safety record isn't great. We have about 50 deaths a day. Right? So the death rate is about 25.4 100,000, among the highest globally. And a lot of those fatalities come from motorcyclists. Right? 74 to 82% of the fatality rates. Hundreds of deaths occur during official safety campaigns. So that kind of the first thing is that, hang on, we need to kind of pause and think, is it really working? Asking people to cooperate. If they're a rational being, they should do it because they know it's good for them. Next, personal finance. Many of you might know that there's a lot of campaigns as well to try to build financial literacy among Thai citizens. Right, so for example, the Bank of Thailand has a lot of policies that come out trying to increase financial literacy among people. So for example, an online financial education platform such as BOT Stang Story. We have budgeting tools, we have debt calculators, and we have saving guides. We have all the tools that they need that we could provide to the Thai citizen. Right? We have public campaigns on responsible borrowing. We have workshops, we have community financial trainings. Everything looks good. The problem is that knowledge improved. We've seen a lot of Thai citizens, especially in the rural areas, they now know more about finance. Right? We can see that the National Financial Literacy Index improved across survey waves. Now, if you're a politician, you might think this is a success. We've done it. We've increased financial literacy of people in Thailand. The problem, right, is that behavioral indicators only improve modestly. There is this huge knowledge-behavior gap. You might know more, but your behaviors haven't changed with it. You can even see that in terms of the household debt problems. As you probably know, household debt in Thailand is huge. Right? Among highest in the region. It's been rising over the past decade. Right? We have significant unsecured borrowing. Again, this comes back to kind of the idea that if people are rational and we provide them with all the information that they need, what is happening? Public health. We know that there's a lot of public health campaigns over the years in Thailand, especially things like, Lot One, Man Kem, and you probably have seen this. Right?
When you go out to eat, don't put a lot of fish sauce in it. Don't put a lot of sugar in it. All of these ad campaigns try to help educating the citizen about that eating behavior. Has it been working? Well, not really. Or maybe it does, but it hasn't really worked as well as we thought it should. We know that that's a huge increase in the incidence of non-communicable diseases in Thailand. The rate of obesity and overweighting have been rising over the years, from 35% to 42% between 2008 to 2020. Diabetes has been rising, right? So it's been increased from 7.5% to about 10.1% in 2020. Hypertension is a huge problem. My parents have hypertension problem, for example. Right? We still know that a lot of these non-communicable diseases are behaviorally kind of induced. Right? They're all behavioral risk factors. Very common: diet, inactivity, and alcohol. Again, we come back, if people are truly rational, providing them with information, how come it hasn't really worked? Next, environment. Well, I don't have to tell you, we have an environmental problem that we face, maybe seasonal, maybe throughout the year. We have PM 2.5. Right. We have campaigns, again, right? Wear your mask whenever there is a seasonal PM 2.5. We have, please use plastic bags. Sorry, do not use plastic bags. Right? Bring your own bags to when you go shopping. Right? Please plant a tree, for example. Of course, some of them have worked, but maybe not have worked as well. But we know that the death rate from ambient particulate air pollution has been rising year on year in Thailand. So really, if you are like me, you probably question yourself, and many question, I'm sure people share this kind of concern, but we haven't really spoken about it publicly. Why is it that so many good policies fail? Now, this comes back to what we believe about human nature, right? And to be honest, this is what I used to believe as well, and that is we used to believe that humans respond to information, not incentives. We think that if we provide the good information, if humans are truly rational, they would do whatever it is that is best for them and the society. So today, I'd like to talk about this. So the one key message is that we need to rethink human nature, and especially this word, คนดี. You've heard about this a lot, I'm sure. คนดี. Right? We use that word so much in the political discourse and legal discourse, in the sense that if you don't know, คนดี means like a moral being. If you're moral, you should do whatever is good for you. So many policies, many laws assume that people don't do what they should be doing. It is because it's a moral failure, not an incentive failure. In other words, if we believe that you're not doing the things you should be doing, we provide all the law, the guidelines, it is purely because you don't have the information. By providing information, because you're คนดี, you should be doing the things that are good for you and the society. But the thing is, I have been an economist for the last 20 years. I work with behavioral data. I can see that a lot of good people behave badly in certain contexts. Just to give you an example, I believe that I'm a good driver. I got my license in the UK, I drive to the law, but every time I come to Bangkok, when I drive in Bangkok, I feel like I'm such a bad driver elsewhere, like here, compared to my usual standard. And I'll tell you why in a minute. Now, we often assume that behavior reflects moral weaknesses. Right?
So we respond with information. And that's what government in most countries tend to do. We provide information. Right? And I'm glad I speak after Martin here because we speak the same kind of language, and that is experimentation. But of course, I just want to give a very, so probably in terms of legal professions, has a very similar idea as an economist, because economists, we assume that humans are rational, that we think before we behave, we think before we choose, right? We're rational and we take information, we do the best that we could with the things that we're given. We know now that that's not true. That's not actually true, because that's not how humans actually make decisions. So the question is, how do humans make decisions? Well, in reality, incentives matter. แรงจูงใจ matters a heck of a lot. People respond to rewards, penalties, convenience, and costs. But the thing is, you might not. People might know that incentives matter, but what people might not know, especially legal professions, might not be aware, or maybe they know, but they haven't really internalized it. And that is, attention is limited. So people don't read everything. People choose the easy option. People follow shortcuts. The third thing that we've learned from behavioral economics research is that emotions and norms matter. So people follow what others do. They act from habit, and they react to fear, pride, and identity. Because we're humans. And that's what humans do. Just to echo Danny Kahneman, who passed away 3 years ago now. He's a psychologist who won a Nobel Prize in economics. And he was the first group of people who come out and say, actually, the way that human brains work is not the same thing as what economists think or people who work in the law think that they work. There is two systems, and you've probably heard about this already. There's system 1 and system 2. System 1 is automatic, it's fast, it's alert all the time, and it's emotional. So we use system 1 to see whether or not this person walking towards me are they good looking or not. Right? It's fast, it's just, I know that's a good looking person. Well, system 2 is slow, it's deliberative, it's calculative, it's rational. But the problem with system 2 is that it lies dormant. It's asleep all the time. And we use system 2 when we do taxes, right? when we go into exam rooms. Legal professions and economists alike, we believe that humans operate on system 2, that they're rational. When before they do something, they think, okay, this is the law. I know the law very well, therefore I will do what the law says. When in fact, humans operate on system 1 more on a day-to-day basis. And the reason why they do that is because it's so tiring to operate on system 2 all the time. So people operate on what we call heuristic, mental shortcut, and we would only wake system 2 up when we feel like, oh, I can't solve this problem. Please wake up. Tell me what the solution is. Otherwise, system 1 rules. It rules all of our behaviors. And that's one of the very reasons why you might be a good person, but you still behave very badly if the environment allows you to do so. So, knowing all of this, can we do something different to change people's behaviors? So I'd like to introduce you to this idea called libertarian paternalism. And these are the two very people who came up with this idea. So we have Richard Thaler, who's an economist, and Catherine Steen, who's a lawyer. So they wrote this book, and you've probably seen this before. It's called Nudge, right? The act of nudging.
But I'd like to explain very, very quickly what libertarian paternalism is first. So libertarian paternalism is an idea that it is both possible and legitimate, and I also want to add ethically correct, for private and public institutions to affect behaviors while also respecting freedom of choice. Put it plainly, it's almost like you are a parent, right? You're trying to change your kid's behavior. You can either say, do it or else. That's paternalism. Or you can say, look, I presented you with these two choices. Here you go. But then I nudge you towards a choice that I think is good for you. But you end up choosing it yourself. So we preserve the freedom of choice by creating an environment that kind of guide them or nudge them towards the right decision. So this is the core principle of nudge policies. And this idea by Thaler and Sunstein has been used in many governments around the world, including France, I'm sure. But one of the primary kind of place that the nudge idea has been infused was in the UK, where I was there for 30 years. And that is during David Cameron era. He created the behavioral insight teams. And these behavioral insight teams try to come out with policies and rules and regulations that allow to nudge people in the general direction that is good for themselves. But whilst not being so paternalistic that it's kind of making them do it. And one of the key principles that people use in nudge policies is called the ease principle. Now, if you wonder what these principles are, it's basically EAST. So E is easy. If you want someone to do something, you make it easy for them. In reverse, if you don't want them to do something, you make it difficult. So Richard Thaler called that sludge. Like, when you're walking, really muddy place, you can't really get your foot off. That's sludge, or friction, if you like. Actually, a lot of Thai laws, there's a lot of frictions everywhere. Right, we can talk about that as well. We have a lot of sludges that prevent people from doing the things that they should be doing. That's easy, E. A, attract. If you want someone to do something, make it attractive. Right? Make it stand out. S, social. If you want someone to do something, make sure that they know that other people are doing it as well. In other words, make the information of social being clear to them. And just very quickly, I can tell you about this social one. It's been proved very successful in some experiments. So, for example, there is this experiment at hotels. And in this hotel, they're trying to get people to use the tower more often, right? Because people, for the environment. So they put up this plaque that says, please use the towel more than once to save the environment. No effect. Didn't move people's behaviors at all. And then they have this treatment group where they say, please use the 75% of the people who stay in this hotel use the towel more than once. Now, it creates this kind of, 75% of people who say, I'm one of the 75%. Use the towel more than once. That actually improved the towel usage rate. But the best one is the message to say 75% of the people who stay in this room use the towel more than once. That had the highest effect at nudging people to use the towel more than once. So this is incredible information about social. And T is timely. So if you want somebody to do something, you need to make sure that the information you give them or the intervention you give them is timely. So for example, if I'm sure many of you would have this problem before. Like for example, my wife has said, wash the dishes. If she tells me in the morning, I'll say, hey, I'll wash it in the evening. And then I forget. That's not timely. The timely intervention is to say it at the time of when you have to do it. That's timely.
So these are the things that the behavioral insight teams have been implemented. So of course, some of these are in Thai, so I'll speak in English here. So for example, the nudge policies, one of the successful ones is this one, which is the saving, right? So here you can see there is opt-in. So in the US, there's a 401k, which is the private saving that you have to put some money in. So before, you have to make the decision. It's your responsibility to put your money in, right, each month. So in this, what they found that only 61% of the employees do that. Because you have to opt in. You have to opt into the program. When they did the treatment, and instead of opting in, now you have to opt out. In other words, everybody is enrolled into this saving program, but it's up to you whether or not you want to opt out. What I found is that 83% remain in the program. Just that bit of change. You know why? Because people don't do anything. They have this inertia. They just stay, whatever it is, the program kind of come back to them, and they just do it. They don't raise, they don't change their behavior. And you can see that 83% is a huge difference. It's a huge, so this is probably one of the programs that worked. Another example is in the UK, where they're trying to get people to pay taxes. Now, this is the easy principle. So what they do is that when, at the time, for the people who haven't paid tax, and they're trying to chase the people to pay taxes, is it better to just send them an email with a link to the web page of where they have to go in and fill in stuff, right? And they found that by doing that, by sending them a reminder with the link to the page, 19.2% go on to pay taxes. But that's not as good as if you were to send a link that takes them directly to the form. So they bypass the web page and directly to the form. In that case, the UK government found that 23.4% paid taxes from this intervention. And that led to an increase of 4% of people paying taxes. That's millions of pounds. Another example, this is the MRC, and again, taxes. They're trying to encourage people to pay more taxes. This one, the HMRC sent letters to people with different kind of messages. So they're trying to invoke the social side. So they found a control group, which is nothing, no information. When they get it, it's about 33.6% pay the tax. And then they have the local norm, which is people who live in your region, most people already pay taxes. So that, for those individuals, about 35%, right? It's a modest increase. And there's a debt norm, which is people who are in your same situation as you, who own taxes, pay taxes. Has a slight increase. The best one, of course, was the local plus debt norm. That's about 38.6. But if you compare between the control group, that's quite a bit of a difference, about 5%. So, and people talk about this a lot. As a behavioral economist, we talk about nudge policies a lot. And we thought this is great, right? Because only small changes can lead to, well, at least moderate changes in people's behaviors. So there's a lot of talk that, okay, nudge policies are more effective than traditional awareness campaigns, which is something that we do a lot here in Thailand. But they're not as effective. And now we realize they're not as effective as most people think. And I too thought. Just to give you an example. I don't know if you've ever seen this graph before. This is one of the most famous graphs in behavioral science. If you don't know what this is the effective consent percentage in an organ donation. You can see here, in Denmark, Netherlands, UK, Germany, right? The effective consent rate of, if you were to unfortunately pass away and your organs can be used and be, donated,
is very, very low compared to countries as Austria, Belgium, France, Hungary, Poland, Portugal, Sweden, which is nearly 100%. And you looked at this, you thought, wow, this is so powerful. What is it? What determines the difference? And this paper was published in Science, and it used a lot in Nudge in the earlier version. And they said that, well, the difference is that in countries such as Austria, Belgium, France, when you go, say, for example, renew your driving license, the question asks, if you do not want your organs to be donated, please tick. Whereas countries such as Denmark, Netherlands, United States, and Germany, the same form, but the tiny difference is that if you want to donate your organ, please tick. So in these gold countries, it's an opt-in. In these other countries, it's almost what we call presumed consent. It's an opt-out. You need to opt out. The thing is, people don't tick. People just don't tick. And that's why we see this difference. And this graph looks so powerful, but now I'm going to tell you it's completely useless. Do you know why? The reality, and this is the word of Richard Thaler and Catherine Sun themselves, because they went to do research after that. They found that this graph does not measure actual organ donation. It measures registration rates. And most countries already have far more registered donors than actual usable organs. Why? Well, as you all know, even though you might give consent, your family might not. Actual donations also depend on whether organs are medically viable, occurs in ICU conditions, and hospitals have the procurement infrastructure. And there's a lot more layers that prevent, even though the nudge seems to work, the actual implementation doesn't. So nudge policies might not always be the answer that we look for, or we think that they are. It's not a silver bullet. Also, nudge policies can distract from more effective systemic policies. Now, this is the work that I really like, and this is the work by Hackman et al., and the key man here is George Lowenstein. He's a professor of behavioral science at CMU. Right. Not Chiang Mai, but Carnegie Mellon. So here, what they did was that they tried to understand that they sent out a survey experiment to people. And in the first one, this blue figure here, they asked, would you support carbon taxation? Right. Now, this is just a normal people. That they know that if I support, I have to pay some of these taxes as well. 70% said yes, when that is the only solution to fight climate change. In the second one, in the second group, here, the red one, the survey said, would you support carbon taxation? But you know that there's also a nudge policy available. Nudge policy, he could be like, we're going to keep carbon footprint. We're going to try to nudge people to use less energy and all these things. Here, when nudge available, only 55% of people support carbon taxation. In other words, the availability of nudge policies crowd out public support for carbon taxation. But when, in the third group, the green group, what they did was they sent out and say, look, nudge policies are available, but they're not effective. They can only increase or reduce carbon footprint for just a little bit, just so small. Would you support carbon taxation? 72% support carbon taxation. The green one, most people don't know about, because we are in a system where we think, if we can only change
individuals' behaviors, there's no need for systemic changes. So therefore, we should go for that. But when we know that these individual changes are so ineffective, most people are actually okay with systemic changes. Not only that, now corporations have a stake in nudge solutions. So they promote individual solutions not because they work, but because they block systemic ones. So you can imagine corporations might come out and say, you should exercise more, you should shrink your carbon footprint, you should eat better. But what they lobby against carbon taxes, sugar levies, mandatory labeling. Now, let me give you an example. And this is true. This is not from me. This is actually publicly available information. It's actually New York Times expose. Coca-Cola, in about more than 10 years ago now. New York Times did an expose on Coca-Cola back then because Coca-Cola paid a lot of money to scientists to come out to write or do research to show that obesity problem in America is due to people not exercising enough. They actually used the word weapon. That we should use this as a weapon to fight or lobby against any systematic change about sugar taxes. And they call that global energy behavior balance network. After New York Times expose, they know that they paid a lot of money to these scientists to write this kind of research, they would disband. And I'm hoping that everything is much better now. But as you can see, this is just an example of when we believe that if we can change individuals, everything will be better. So therefore, we don't need to do anything about the systems. It's kind of wrong. And this is probably a good time for me to tell you a little bit about this kind of new research. And it's led by George Lowenstein and Nick Chater from Warwick Business School. And they wrote a book called It's On You. So if you're interested in this, you should go and have a look. It's called It's On You. And It's On You is basically about I-frame versus S-frame. And I'll tell you a little bit about that in a minute. But I think this is a good time for me to introduce what this concept, and I think this is something that all of us Thai are kind of familiar with, and that is responsibilization. Have you heard of this? Responsibilization. And that means in English first, making individuals feel personally responsible for issues and problems that have systemic causes. In Thai, โยนปัญหาให้ปัจเจก ถึงแม้ว่าปัญหานั้นอาจจะมีรากเหง้ามาจากระบบ And this is why I want to introduce you to I-framing versus S-framing solutions, both in public policy and law. So I-frame here are the things that we're almost familiar with, and that is policy interventions that target individual behavior, whether they are nudges, whether they are defaults, awareness campaigns, without changing the system that produces the problem. Now, if you read Thai books, you would know, if you ever go into bookshops in Thailand, you will see the bestsellers. And these bestsellers, you know what they are? They're self-help. They're trying to target and tell you as individuals, you should do better as an individual. This is what you should do to become richer. This is what you should do to become healthier. Ignoring the systemic causes of all these problems. That's an I-frame solution. I want to introduce you to the S-frame, which is systemic frame. These are policy interventions that change the rules, and that's why it's related to law. Maybe that's why Dr. Nawan invited me today. Changes the incentives and structures of the system itself, so that better outcomes emerge regardless of individual choices. These are things like carbon taxes, sugar levies, mandatory food labeling, advertising bans. Because we know that when there are many cases
where systemic policy work, where individual policies do not. So for example, seatbelts. We know that I-frame policies fail miserably. Awareness campaigns for decades never moved people's behaviors because that's not where the incentives lie. But when we had the mandatory wearing laws, that's when it worked. Smoking, I-frame fail. Willpower campaigns and health warnings. We put really scary photo on cigarettes, right? And we hoped that would work. It never worked. Ad bans, plain packaging, tobacco tax work. Now, plain packaging, this is quite interesting because in New Zealand, I think, or in Australia, they removed the scary picture from the box, the cigarette box, because they know that actually this one didn't work. It actually increased usage because people see them as identity. I'm a smoker. This defined me, right? Removing to plain packages, remove that identity, it reduces the usage. Drink driving. Social norm nudges, don't drink and drive. Don't really work. Random breath testing and license loss has been working a lot in other places. I know that Thailand also has some of that as well, but we can talk about that as well in a minute. Trans fats. Dietary advice and education, that's an I-frame policy. Didn't really work, or even if it works very little, very ineffective. S-frame worked. Denmark banned them outright in 2003. Now, of course, not all S-frames policies are good. Some of the S-frame policy, and you probably recognize some in Thailand as well, are not actually S-frame at all. It's just I-frame hidden in a closed, I-frames hidden in the close of S-frames. So take our Official Information Act, OIA, for example. So if you don't know what OIA is, or you don't know what it looks like, this is what it looks like. So as a Thai citizen, all of us have the legal right to request official government documents. Do you know this? State agencies are required to respond. An official information board handles complaints. Now, this looks like a genuine S-frame policy, which is restructuring access to state power. In reality, however, OIA is that exemptions are so broad, any refusal can be justified. Let's say if you go and ask, I want data on this, the exemption list could be so long that they say, no, we're not going to provide them. Officials also face no penalty for ignoring requests or missing deadlines. The board can only recommend, it cannot compel or fine. So the burden falls on the citizen. The burden falls on individuals. OIA is just an I-frame in S-frame clothing. And what is the solution? A better S-frame solution to prevent corruption would be proactive transparency. In other words, the default shouldn't be we need to opt in to get the information. The default should actually be the government or the state or the agencies publish non-sensitive data automatically. The UK has this, and many other countries has this. Right? So the default shouldn't be that we have to ask. They have to be doing this automatically. That's the law. Another case study. I want to talk about another case study. And actually, just to give you another case study, before this one is actual study to highlight how important systemic solutions are in changing people's behaviors. So there is this work by Raymond Fisher and Edward Miguel, which is published in Journal of Political Economy. And what they did was they took data of diplomats in Washington, D.C., who basically go to the UN, right? And if you live in New York,
you know that it's so difficult to find a good parking space. So if you park illegally, you get fined. And the fine could be quite large. But as diplomats, you have diplomatic immunity. So you don't get fined. And they took the data of all the diplomats of 149 countries who actually go to the UN. And they analyzed that. And they found that countries, the diplomats from the countries that has the highest corruption rate has the most parking tickets. They can actually regress the relationship between corruption index and the number of tickets the diplomats accumulate. Right? I think Kuwait was the top one, Thailand at 33rd out of 149, for example. The most kind of well-behaved countries are basically diplomats from countries that have a good system. Countries like Denmark, Finland, Japan, they don't actually accumulate those parking tickets at all. But the important thing is that because the system at that time that allows diplomatic immunity allows people to behave in the way that they would behave in their homeland. But what happened is in 2002 or 2003, there was a change of law in Washington. So instead of getting fined, if you park illegally, your car will be impounded. So now they introduce a cost where the diplomats didn't face before, right? Because they have to go and get the car back. Do you know what happened? No diplomats park illegally, whether or not you come from corrupted countries or not. That's the impact of changing the system. Because you change the incentives. You can change the incentives to change the behaviors. So we talk about this case study in Thailand, and this is a problem that we face over the years. And I don't know whether people have actually thought of how to solve this other than awareness campaigns. So how to effectively reduce road accidents in Thailand using S-frame intervention. And this is my own suggestions or proposal. First, fix one. You have, or we have, I don't want to use the word we because it's not just you, it's me as well. We have to close the vehicle ownership loophole. At the moment, we know that a lot of cars, and especially motorbikes, are sold informally. Right, so sellers only need to hand over the green book. New owners drive away. No visit to the DLT, which is Department of Land and Transport. Right? So at the moment, as you probably don't know this, but a lot of people are driving or riding the vehicle that they don't legally own. Or they might own, but there's no record of them with the Department of Land Transport. In other words, a lot of 34% from this research of motorcycles are uninsured. Riders have no driving license. We can't really trace who actually own what. The fix of this, and this fix one is really important, I'll tell you why in a minute, is that if we make it automatic, we need to make it easy as well for them to register before the ownership is transferred, is that no registration, no insurance. So having no insurance now is an active choice. Right? So we have to make it a rule that insurance only activates after the LT office confirm the transfer. No paperwork, no cover. Now, this shifts the incentive that you need to complete the transfer, and that would be in everyone's self-interest. The insurer, the past owner, and the new owner. So this doesn't ask anyone to be more responsible. It just makes irresponsibility structurally impossible. So in that case, the first one, if you can do this, it closes the loophole because everyone's on record. They'll be driving what they legally own. And why is that important? It's important because at the moment,
we have this problem where we might, catch somebody doing something bad. We might send them a fine, but 80% of them do not pay the fine. There's even a study in political geography that found that, there's a lot of bribes, unfortunately, still happening. And maybe that is a rational thing for them to do, because police officers don't earn a lot of money. If there's a human person in the middle, that's an easiest way to get out of it. So you can imagine if you drive a car or ride a motorbike, but there is this loophole where if I do something wrong, well, I don't own this. And even though they'll send a fine to someone else. I don't need to pay. So if we can remove humans from the fine, and France has done really well in this because France has introduced the automated camera in the sense that, but I don't know whether France has this or not, that the fine can be automatic rather than having to send and have someone in the middle or having someone have to go and pay. We are very lucky that in Thailand that we have a very good financial or electronically transfer, like PromptPay, for example. Imagine yourself driving, and you know that if I do something, if I speed, if I did something illegal, it will be deducted automatically from my pay. That shifts the incentive for you to not want, actually, I don't want to do this. Right? I'll give you another example, and this is another, actually more positive example. In Sweden, they have this, they call it fun theory. And in Sweden, they have this thing where they build this speed camera on one street of the road. And of course, if you drive faster than the speed, the camera will capture your license plate, and it will fine you. But usually, the fine goes to Department of Land and Transport. But in Sweden, for that particular road, if you drive well, you also get photographed. And your name or your license plate goes into this lottery pool where you have a chance to win the money of the people who did really badly, right? So you can imagine, for the person who got fined, if the money goes to, say, the government, I don't care. But man, I hate it if my money goes to somebody who drives well. And that reduces the average speed on that road by quite a lot. Now, this is changing the incentive. Fix 3, redesign the road circuit. This is not an S-frame solution. So we know that Thai infrastructure of the road infrastructure really, really terrible in some places, especially outside Bangkok. Right? We know that there are a lot of research that shows that median barriers work, rumble strips work in reducing the speed. Right? We have, in many countries, have separated motorcycle lanes, for example. These are systemic solutions that can be implemented together. So if you can imagine, fix 1, close the loophole of vehicle ownership. We have everybody on record electronically. Fix 2, remove the humans from the fine, right? Basically the middle person. Have things automatically. And if you are worried that this is regressive, of course, the rules and law can define later for redistribution. Right? Of course, that's another economic problems that we can discuss as well. Fix 3, improve use behavioral insight on the road to improve the way the roads are laid out. And fix 4, and this is probably one of the biggest fix, make the license actually mean something. In Thailand, I'm sure many of you here would have Thai license. I also have had Thai license. I don't hold a Thai license. I got my British license, and I hold a Singapore license. But when I took the Thai license here, it was very easy. It was just driving in
You know, I didn't have any minimum requirement to actually I have to be on the road studying, driving with instructor for many hours. So the test today doesn't really mean anything. We kind of, err on easy and how easy it is to get the license. When I took the UK license, that was more difficult than when I did the PhD. It was super difficult. Only 50% pass rate. I had to take 20 hours of driving license. Driving lessons, for example. And many countries are the same. Singapore is the same. Countries that have good road record have the same. We need to rethink that. And of course, again, it's regressive. People could argue that it's regressive. This could be subsidized. So to conclude, giving people information and ขอความร่วมมือ are ineffective tools at shifting behaviors. If the aim of public policy and law is that, which is to change people's behaviors, to prevent them from doing bad things that they shouldn't be doing, we need to rethink the way we've been doing stuff. Because let's face it, it's not really working. Even nudge or iframe policies, they're only slightly better than awareness campaigns. But if you really want to change, I am afraid S-frame policies are probably the most cost-effective solutions to behavioral change. And that's something that we need to think about. And I hope you all will be thinking about this later today. Thank you very much. Very much. And we have one more question for you. How can we use the nudge policies to solve the corruption problem in Thailand, or is it even possible? Well, thank you very much for the question. As I said, nudge policies don't really work. Even if they do, it works. It's not very effective. Right? So, for example, when we talk about corruption, we talk about we should make the punishment even greater. But we know that when people behave the way they do, they don't think rationally. Or maybe they do think rationally because they thought, I have a lot of friends in high power. That's not going to bother me. These things don't really work. They might think mentally shortcut, but I really need to do this because if I don't do this, I suffer. Right? We live in a society where I'm sure many people in this room probably had to pay a little bit of kalamcha. Right? You probably don't want to do it, but you know that if you don't do it, we live in a society that's going to be bad for me. Unfortunately. So nudge policies, I'm afraid, probably don't work. What would only work is an S-frame thinking. How do we make transparency the default? Right? How do we make sure that corruption couldn't even happen at the first place? So don't change at the end of the river, so to speak, like at Plai Nam. We need to change things at the Ton Nam. Once you do that, you make it structurally impossible for corruption to take place. But of course, I don't have much time today to talk about what policies that would be, but you need to think system. I think that's the only solution. Thank you very much. Please give a big applause to Dr. Nattawut Pauthawi for insightful information. แล้ววันนี้เราน่าจะได้ไกด์ไลน์นะคะสำหรับนโยบายนะคะที่ดร.ณัฐวุฒิได้แชร์กับพวกเราได้ฟังกันในหลายมิติทีเดียวนะคะสำหรับลำดับถัดจากนี้ไปนะคะเซสชั่นต่อจากนี้ทั้งหมดจะเป็นภาษาไทยนะคะซึ่งลำดับถัดไปนะคะเราจะพาทุกท่านไปดูภาพรวมของกฎระเบียบไทยผ่านเลนส์ของข้อมูลของกฎหมายที่ซับซ้อนนะคะที่ไม่ใช่แค่ความรู้สึกค่ะแต่วัดและมองเห็นได้นะคะเพื่อให้เราได้เห็นภาพรวมได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญคือการปฏิรูปจะได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะขอเรียนเชิญค่ะคุณเดชพลมาประเสริฐนักกฎหมายกฤษฎีกาชำนาญการสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาและคุณพัชระรุ่งเรืองกลกิจนักกฎหมายกฤษฎีกาปฏิบัติการสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะ Thailand's regulatory landscape mapping the maze through data presented by
เดชพลมาประเสริฐนักกฎหมายกฤษฎีกาชำนาญการสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาพัชระรุ่งเรืองกลกิจนักกฎหมายกฤษฎีกาปฏิบัติการสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาฮัลโหลครับสวัสดีครับทุกท่านครับผมเดชพลนะครับพัชระค่ะครับเรามาจากสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับวันนี้เราอยากจะมาชวนทุกท่านคิดนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องข้อมูลเนี่ยอยากจะชวนทุกท่านคิดในเรื่องหนึ่งก่อนว่าถ้าเรามองว่าเราอยากจะพัฒนาหรือปฏิรูปกฎหมายเนี่ยคำถามสำคัญที่เราคิดคำถามแรกคืออะไรนะครับอย่างแรกเราอาจจะคิดว่ากฎหมายฉบับนี้ควรปรับปรุงยังไงแก้ไขอย่างไรใช่ไหมครับแต่ในโลกยุคปัจจุบันอย่างที่เราได้รับฟังมาตั้งแต่เช้าว่าโลกเรามีการเปลี่ยนแปลงที่เยอะมากรวดเร็วมากเลยคำถามสำคัญอีกคำถามหนึ่งที่ผมอยากชวนทุกๆคนคิดเนี่ยก็คือว่าแล้วเรามีความเข้าใจกับระบบกฎหมายทั้งหมดของประเทศไทยหรือของโลกยังไงบ้างนะครับเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทั้งนักกฎหมายเองทั้งกฤษฎีกาเองรวมถึงนักกฎหมายทุกๆท่านพี่ๆนิติกรเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายหรือด้านนโยบายทุกๆท่านเนี่ยก็ได้มีพยายามที่จะพัฒนาแนวทางในการทำความเข้าใจการตีความกฎหมายการบังคับวิธีการในการนำกฎหมายไปใช้บังคับนะครับแต่ว่าในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วมากเนี่ยการที่เราจะเพียงแค่ใช้งานหรือตีความกฎหมายอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอแล้วเพราะว่ากฎหมายฉบับสมัยใหม่เนี่ยเราไม่ได้มีกฎหมายเพียงแค่ฉบับหรือ2ฉบับเนาะแต่ว่าโครงสร้างของกฎหมายแล้วมันขยายตัวขึ้นมันกว้างขึ้นเรื่อยๆตามเวลาที่มันผ่านไปนะครับเพราะฉะนั้นความท้าทายที่ผมคิดว่าทุกๆท่านน่าจะเห็นได้ก็คือว่าไม่ใช่ว่าปัจจุบันเรามีกฎหมายแต่ละฉบับเขียนไว้ยังไงแต่เราจะเข้าใจไหมว่ากฎหมายทั้งหมดเนี่ยทำงานร่วมกันอย่างไรแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราจะเห็นความสัมพันธ์ความเชื่อมโยงของกฎหมายแต่ละฉบับในโครงสร้างของระบบกฎหมายไทยหรือเปล่านะครับโอเคเพราะว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยประชาชนคงไม่ได้เจอกฎหมายแค่ใน1ฉบับเนาะในการที่เราจะทำเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยเราพบเจอกฎหมายมากกว่า1ฉบับแน่นอนเลยครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เดินเข้าไปที่อำเภอที่เขตเพื่อไปขออนุมัติอนุญาตสิ่งที่เราพบเจอมันไม่ใช่แค่กฎหมายเพียง1ฉบับนะครับแล้วมีตัวอย่างที่อยากจะเล่าให้ทุกๆคนลองคิดตามเร็วๆสักเรื่องหนึ่งเป็นตัวอย่างเร็วๆง่ายๆครับค่ะก็สำหรับตัวอย่างนะคะที่เราจะสามารถเข้าถึงในการเข้าใจลองสัมผัสกับกฎหมายในแต่ละช่วงนะคะก็ตัวอย่างของการประกอบสถานกิจการร้านอาหารค่ะเราก็จะเห็นว่าในการประกอบในมุมมองของหน่วยงานนะคะเราจะพบว่ามีข้อกำหนดแต่ละอย่างในการประกอบร้านอาหารที่เราจะต้องขอใบอนุมัติอนุญาตหรือการจดแจ้งทะเบียนซึ่งถ้าเรามองในมุมหน่วยงานเนี่ยจะพบว่าทุกกฎหมายมีความสำคัญแล้วก็มีความจำเป็นในการที่มีอยู่ค่ะอย่างเช่นการจดทะเบียนก็เพื่อความชัดเจนของสถานะทางกฎหมายของเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลค่ะมาตรฐานด้านสาธารณสุขที่เราจะต้องไปจดแจ้งของร้านอาหารก็เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนในการบริโภคอาหารค่ะรวมถึงข้อกำหนดด้านภาษีต่างๆที่มีเป้าหมายในการกำหนดความเป็นธรรมในการจัดเก็บรายได้ของรัฐค่ะว่าความแตกต่างของแต่ธุรกิจเป็นยังไงค่ะดังนั้นประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่ากฎหมายเหล่านี้จำเป็นหรือไม่แต่เมื่อมองจากมุมผู้ประกอบการเราจะเห็นว่าเป็นมุมที่กลับกันค่ะการเปิดร้านอาหารเพียง1ร้านจะต้องเกี่ยวข้องกับมากกว่า6หน่วยงานแล้วก็มีการที่จะต้องดำเนินการมากกว่า7ขั้นตอนค่ะรวมถึงการใช้เอกสารมากกว่า10ฉบับที่จะต้องขอใบอนุญาตรวมถึงการจดแจ้งในการเปิดร้านอาหารค่ะแล้วก็เวลาขั้นต่ำที่เราจะต้องเสียไป 15-30 วันเป็นขั้นต่ำที่เราอาจจะต้องสูญเสียเป็นสร้างภาระในการประกอบกิจการค่ะทั้งนี้ยังไม่พอในระหว่างที่เรายังต้องดำเนินกิจการก็ยังมีภาระด้านภาษีแรงงานด้านการต่อใบอนุญาตต่ออายุใบอนุญาตต่างๆค่ะซึ่งจากตัวอย่างที่เราได้พูดไปนะคะก็จะเห็นว่าความซับซ้อนของระบบกฎหมายอะค่ะไม่ได้เกิดจากกฎหมายฉบับเดียวแต่เพราะว่ากฎหมายเพียง1ฉบับอะค่ะทุกฉบับมีวัตถุประสงค์ที่ชอบธรรมในการรักษาความ
ในการรักษาผลประโยชน์ของสาธารณะค่ะดังนั้นเมื่อกฎหมายแต่ละฉบับถูกแยกออกจากกันมีความชอบธรรมในการบังคับใช้แต่เมื่อเรานำมันมาบังคับรวมกันนะคะอาจจะก่อให้เกิดภาระในการปฏิบัติของประชาชนต่อไปค่ะครับอย่างที่บอกครับว่าระบบของกฎหมายเนี่ยมันซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับมันมีตั้งแต่ปัจจัยภายนอกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของโลก geopolitics ต่างๆลำดับชั้นของกฎหมายที่เรามีกฎหมายเยอะแยะมากมายมีหน่วยงานหลากหลายหน่วยงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยกฎหมายก็จะยิ่งเยอะมากขึ้นเรื่อยๆอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะเห็นความเชื่อมโยงของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจากความซับซ้อนเนี้ยเราจะทำยังไงเพื่อที่เราจะได้เห็นความซับซ้อนนี้เห็นความเชื่อมโยงของเรื่องนี้ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราลองมองดูครับว่าถ้าเราเห็นกฎหมายฉบับเดียวไปเรื่อยๆทีละฉบับเนี่ยอาจจะเหมือนเรารู้สึกอยู่ในเขาวงกตเนาะอยู่ในเมสที่เราเห็นทีละอย่างเห็นทีละชิ้นเห็นทีละอย่างตรงหน้าแต่เมื่อเรามีสิ่งที่เราเรียกว่าข้อมูลเนี่ยการที่เรามีข้อมูลอย่างเดียวไม่เพียงพอแต่การที่เราเอาข้อมูลมาเชื่อมต่อกันต่อจุดจากเขาวงกตเนี่ยเราก็พยายามจะทำให้เอามาแมปปิ้งทำให้กลายเป็นแผนที่เราจะเห็นความเชื่อมโยงในความสัมพันธ์ของกฎหมายหน่วยงานภาระที่กฎหมายสร้างขึ้นสิ่งไหนที่เป็นปัญหาสิ่งไหนที่ควรจะต้องแก้ก่อนนะครับนี่ก็คือความสำคัญของข้อมูลที่จะช่วยให้เรามองเห็นความสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทางสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาพยายามที่จะอยากให้เริ่มทำและก็อยากจะชวนให้ทุกคนลองคิดเปลี่ยนมุมมองของการมองข้อมูลเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่ข้อมูลที่มีอยู่อย่างเดียวแต่เราจะทำยังไงให้เรานำข้อมูลที่ใช้อยู่ที่มีอยู่ในปัจจุบันที่มีจำนวนมากมายมหาศาลอยู่แล้วเนี่ยมาใช้เป็นข้อมูลที่เราสามารถนำมาประกอบการตัดสินใจได้จริงๆอันนี้เป็นประเด็นที่ทางสำนักงานเองก็ให้ความสำคัญแล้วเราก็พยายามพัฒนาปรับปรุงเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับอย่างยกตัวอย่างครับก่อนที่เราจะมีข้อมูลเนี่ยเราลองมองดูก่อนละกันว่าข้อมูลง่ายๆอย่างข้อมูลง่ายๆว่าเรามีกฎหมายจำนวนเท่าไหร่เนี่ยเราจะเห็นอะไรบ้างสะท้อนจากข้อมูลอันนี้นะครับค่ะจากข้อมูลที่สำนักงานได้สะท้อนออกมานะคะก็ได้เก็บรวบรวมมาค่ะก็จะพบว่ามีกฎหมายที่มีผลบังคับใช้ตอนนี้มากกว่า 15,000 ฉบับค่ะซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่แค่กฎหมายจำนวนมากจะทำให้ระบบโครงสร้างของกฎหมายไม่ดีนะคะเนื่องจากเราจะเห็นได้จากหลายประเทศมากที่มีความซับซ้อนของการใช้กฎระเบียบมีกฎระเบียบที่มากมายให้ปฏิบัติตามแต่ไม่ได้แปลว่าระบบกฎหมายระบบโครงสร้างกฎหมายของประเทศนั้นๆไม่ดีดังนั้นสิ่งที่เราจะสะท้อนผ่านข้อมูลชุดนี้มันทำให้เห็นว่า 94% ของข้อมูลนะคะของกฎหมายที่เรามีอยู่เป็นพระราชกฤษฎีกาและกฎกระทรวงซึ่งกฎหมายที่เราได้รับกฎหมายในระดับพระราชบัญญัติที่ได้รับความสนใจทั้งต่อในระดับนโยบายรวมถึงเป็นที่สนใจของประชาชนนะคะเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบส่วนเล็กๆในบรรดากฎหมายทั้งหมดที่ประเทศเรามีค่ะในส่วนของข้อมูลอันนี้ทำให้เราเห็นว่าในชีวิตจริงของเราประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการต่างๆภาระที่เกิดขึ้นจากกฎหมายไม่ได้เกิดจากพระราชบัญญัติเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากกฎหมายลำดับรองที่กำหนดเงื่อนไขขั้นตอนวิธีการเอกสารต่างๆขึ้นมาภายใต้พระราชบัญญัติเหล่านั้นค่ะดังนั้นการที่เราจะต้องมีกฎหมายที่ดีหรือ better regulation การปฏิรูปกฎหมายไม่ควรจำกัดอยู่เฉพาะพระราชบัญญัติค่ะเราควรมองทุกขั้นของกฎหมายค่ะตั้งแต่ที่ส่งผลกระทบแล้วที่เราต้องปฏิบัติตามต่ออย่างแท้จริงค่ะอย่างข้อมูลง่ายๆเมื่อกี้ก็คือจำนวนกฎหมายที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันว่าเรามีกฎหมายเท่าไหร่ใช่ไหมครับนอกจากจำนวนข้อมูลกฎหมายเรามีข้อมูลอะไรที่ทางสำนักงานหรือว่าทางเรามีอยู่อีกอันนึงคือเรารู้แล้วว่าเรามีกฎหมายเท่าไหร่ข้อมูลด้านกฎหมายเราเห็นแล้วว่ากฎหมายที่สร้างภาระส่วนใหญ่เนี่ยมักจะอยู่ในกฎหมายลำดับรองเนาะเราก็เอาไปดำเนินการในรูปแบบในการที่จะพัฒนาปรับปรุงได้อีกข้อมูลหนึ่งครับข้อมูลในเรื่องของประชาชนเราเห็นว่าประชาชนพูดยังไงรู้สึกยังไงเนาะแต่อันนี้ม่อนก่อนค่ะก็จากข้อมูลที่เรามีนะคะก็คือในแรกๆค่ะเราเห็นภาพรวมว่ากฎหมายเรามีเยอะมากแต่เราก็ต้องคิดมาให้ได้ว่าข้อมูลจำนวนมหาศาลเหล่านี้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไรให้เกิดประโยชน์ที่สูงสุดซึ่งเราจะเห็นว่าในอดีตอะค่ะการที่เราจะเข้าใจกฎหมายเราสามารถ
มีหนังสือกฎหมายอ่านกฎหมายเพื่อเรียนรู้กฎหมายค่ะแต่ต่อมาเรามีการพัฒนาข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์เข้าถึงกฎหมายได้มากขึ้นทางเว็บไซต์มีการแปลงเอกสารเป็นไฟล์ PDF ที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายมากแต่ในยุคของ AI เราจะทำการแปลงเอกสารเป็นเพียง PDF มันไม่พอแล้วค่ะเนื่องจากเอกสาร PDF อะค่ะเราอ่านรู้เรื่องมนุษย์อ่านรู้เรื่องแต่ยังไม่ใช่ระบบคอมพิวเตอร์ที่จะสามารถทำความเข้าใจกับเอกสาร PDF เนื้อหาได้อย่างเต็มรูปแบบดังนั้นนะคะเราจึงเกิดสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาจึงเกิดแนวคิด Machine Readable Law ค่ะซึ่งเป็นการแนวคิดที่ว่าเราไม่ได้แปลงกฎหมายจากกระดาษไปเป็นไฟล์เป็นอิเล็กทรอนิกส์แต่การใช้การแปลงกฎหมายให้อยู่ในรูปแบบของ Structure Legal Data ค่ะเพื่อเราจะสามารถนำข้อมูลกฎหมายต่างๆเหล่านั้นไปให้ระบบคอมพิวเตอร์หรือ AI ช่วยในการวิเคราะห์พัฒนาต่อยอดได้ค่ะเมื่อเราต่อยอดได้ใช่ไหมคะเราจะสามารถเชื่อมโยงระบบกฎหมายทั้งหมดโครงสร้างกฎหมายของเราเพื่อหาข้อกำหนดความซ้ำซ้อนสนับสนุนการทำงานของนักกฎหมายในอนาคตที่มีการใช้ AI เข้ามาช่วยได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะนอกจากนี้เรายังช่วยให้ประชาชนเข้าถึงแล้วก็เข้าใจกฎหมายเป็นลำดับขั้นเป็นโครงสร้างได้อีกด้วยค่ะเป้าหมายของสำนักงานนะคะในการที่จะทำเป็น Machine Readable Law ค่ะไม่ใช่เพียงแค่เป็นเรื่องการสร้างเทคโนโลยีในยุค AI ค่ะเราต้องการสร้างโครงสร้างพื้นฐานของกฎหมายเหมือนการสร้างถนนสร้างน้ำประปาสร้างไฟฟ้าที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานของด้านระบบเศรษฐกิจแต่เราจึงต้องการสร้างระบบกฎหมายที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานในการกำกับดูแลในยุคต่อๆไปค่ะนอกจากนี้นะคะ Open Law จึงไม่ได้หมายถึงการเปิดให้ประชาชนเข้าถึงกฎหมายเพียงอย่างเดียวแต่หมายถึงเราเปิดข้อมูลกฎหมายให้ระบบและคนสามารถนำมาเชื่อมโยงเรียนรู้แล้วก็วิเคราะห์พัฒนาต่อไปได้ค่ะครับนอกจากนี้เหมือนเสียงในเรื่องของเสียงของประชาชนที่ผมบอกไปนะครับถ้าเรามีข้อมูลด้านกฎหมายแล้วเรารู้ว่ามีกฎหมายเท่าไหร่เรารู้ว่ากฎหมายนั้นสามารถนำมาใช้ทำอะไรได้อีกข้อมูลหนึ่งที่เรามีครับข้อมูลเสียงของประชาชนผ่านระบบการรับฟังความคิดเห็นปัจจุบันเนี่ยเรามีคนแสดงความคิดเห็นผ่านระบบกลางหรือลอโกไทยมากกว่า 900,000 ความคิดเห็นและมีโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นในการรับฟังมากกว่า 4,500 โครงการนะครับเฉลี่ยก็อาจจะโครงการหนึ่งประมาณ200ความคิดเห็นถ้าเรามองแค่ตัวเลขตรงนี้เนาะแต่ข้อมูลหนึ่งที่มันน่าประหลาดใจมากก็คือค่ามีเดียนของข้อมูลของค่ามัธยฐานที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีเพียง5แสดงอะไรข้อมูลอันเนี้ยที่เราเห็นเราก็อาจจะเห็นแล้วล่ะว่ามีคนแสดงความคิดเห็นเยอะมีโครงการต่างๆเยอะขึ้นถ้ามองค่าเฉลี่ยโครงการรับฟังความคิดเห็นหนึ่งมีคนแสดงความคิดเห็นประมาณ200ถ้าเป็นค่าเฉลี่ยก็ดูโอเคแต่พอมาดูมีเดียนมันแปลกๆเราลองไปดูต่อเราก็ดูต่อครับแล้วก็พบว่า 1% แรกของโครงการที่มีคนแสดงความคิดเห็นมากที่สุดเนี่ยมีคนแสดงความคิดเห็นมากกว่า 76% ของความเห็นจาก 900,000 ความเห็นเนี่ยแสดงความคิดเห็นไปในร่างกฎหมายหรือโครงการที่รับฟังเนี่ยในแค่ 1% แรกซึ่ง10อันดับแรกที่มีการแสดงความคิดเห็นเนี่ยมีผู้แสดงความคิดเห็นมากกว่า 55% ในขณะที่ 24% หรือ1ใน4ประมาณ1ใน4เนี่ยไม่มีการแสดงความคิดเห็นเลยแต่อันเนี้ยก็ไม่ใช่บอกว่าระบบการรับฟังความคิดเห็นไม่ดีแต่ว่าสิ่งที่อยากจะชวนทุกๆคนคิดต่อคือแล้วในเมื่อเราเห็นตัวเลขอย่างเงี้ยสิ่งที่เราจะสะท้อนกลับมาในการทำงานเราควรจะทำยังไงเราควรที่จะออกแบบระบบการรับฟังความคิดเห็นให้มีความเหมาะสมมากขึ้นไหมเข้าถึงทุกคนมากขึ้นหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ทำให้เราเอากลับมาคิดได้ว่าเราควรจะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงการทำงานยังไงบ้างการรับฟังความคิดเห็นมันคือการรับฟังเสียงของผู้ได้รับผลกระทบในวงกว้างอย่างแท้จริงเราก็อาจจะต้องมาออกแบบระบบตรงนี้ค่ะจากที่พี่นายบอกนะพี่เดชพลบอกนะคะว่าในการรับฟังความคิดเห็นนะคะที่มีการรับฟังความคิดเห็นมากที่สุดเราก็ไปดูมาว่ามีร่างอะไรบ้างที่คนรับฟังความคิดเห็น5อันดับแรกค่ะซึ่งอันดับแรกก็จะเป็นสถานธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรค่ะซึ่งในเรื่องนี้แล้วก็เรื่องอื่นๆเราจะเห็นได้ว่าประชาชนไม่ได้สนใจว่ากฎหมายคือกฎหมายอะไรแต่สนใจว่าประชาชนจะเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็เชื่อมโยงกับกฎหมายนั้นที่ใกล้ชิดกับชีวิตของพวกเขายังไงค่ะดังนั้นความท้าทายของสำนักงานในอนาคตก็คือการรวมถึงหน่วยงานรัฐต่างๆด้วยค่ะเป็นความท้าทายที่ว่าเราจะต้องออกแบบกระบวนการรับฟังความคิดเห็นยังไงให้เราสามารถ
ดึงดูดผู้เกี่ยวข้องหรือ stakeholder ที่เกี่ยวข้องจริงๆเพื่อให้เราสามารถได้ข้อมูลจากเขาได้จริงๆแล้วก็รอบด้านค่ะใช่ครับนอกจากนี้ครับตอนนี้เรารู้แล้วว่ากฎหมายมีการใช้บังคับมีการใช้บังคับและแต่ว่าในระหว่างทางอันนี้เป็นเรื่องระหว่างทางเนาะแล้วเราจะดูได้ยังไงว่าอีกหนึ่งมิติข้อมูลที่เราอยากจะให้ทุกคนช่วยดูก็คือในเรื่องของการที่เรามีการประเมินผลสำลิดของกฎหมายเมื่อใช้งานมาในระยะเวลาหนึ่งเนี่ยจะต้องมีการประเมินผลสำลิดเพื่อดูว่ากฎหมายฉบับนั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพสามารถใช้บังคับได้จริงหรือเปล่านะครับมีคำถามหนึ่งเลยครับจากตัวเลขที่เห็นเนี่ยว่าเมื่อกฎหมายมีผลใช้บังคับแล้วเนี่ยเราจะมีแนวทางพัฒนาอย่างไรใช่ไหมครับมีตัวเลข3ตัวเลขครับที่สะท้อนออกมาจากการที่เราประเมินผลสำลิดของกฎหมายประมาณ500กว่าฉบับไปแล้วเกินครึ่งเห็นว่าควรมีการปรับปรุงเนาะประมาณ34-35% เห็นว่ายังไม่จำเป็นต้องปรับปรุงยังใช้ระบบยังใช้กฎหมายแบบเดิมอันเดิมที่เขียนไว้ได้มีประมาณ 6% ที่เห็นว่าเราควรที่จะต้องยกเลิกหรือไม่ใช้กฎหมายฉบับนี้แล้วสิ่งที่อยากจะให้ทุกๆท่านลองมองดูมันอาจจะไม่ใช่มองว่าเฮ้ยแสดงว่ากฎหมายกว่าครึ่งไม่ดีหรือเปล่าแต่ว่าเราลองมองในจากอีกมุมหนึ่งครับว่ากฎหมายทุกคนที่ประเมินผลสำลิดเนี่ยก็เห็นแหละว่ากฎหมายต้องมีการปรับตัวตลอดเวลาเพื่อให้ทันกับสิ่งบริบทโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับข้อมูลนี้ก็จะสะท้อนในสิ่งนี้แหละว่ากฎหมายเองก็ต้องมีการพัฒนาไม่สามารถที่จะหยุดนิ่งอยู่กับที่ได้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติและการสำหรับกฎหมายในบริบทโลกยุคปัจจุบันที่ควรที่จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับบริบทได้กฎหมายที่ดีอาจจะไม่ใช่กฎหมายที่ไม่เคยถูกแก้ไขเลยเป็นกฎหมายที่ถูกเขียนถูกต้องตามแบบทุกอย่างแต่ว่าต้องเป็นกฎหมายที่สามารถเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวไปพร้อมๆกับการพัฒนาทางเศรษฐกิจสังคมแล้วก็ประเทศได้นะครับซึ่งจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยเราก็จะเห็นแหละว่าเฮ้ยเรามีข้อมูลอยู่เรามีข้อมูลกฎหมายเรามีข้อมูลการรับฟังความคิดเห็นเรามีข้อมูลการประเมินผลสำลิดเราเอาข้อมูลนี้มาใช้ทำอะไรเมื่อเรามีการประเมินผลสำลิดแล้วครับเราก็อาจจะนำมาทบทวนนำข้อมูลจาก stakeholder ต่างๆที่เราไปรับฟังมาหรือว่าข้อมูลจากทางการประเมินผลสำลิดของหน่วยงานเองเนี่ยนำมาใช้ในการปรับปรุงกฎหมายเนาะแก้ไขให้เหมาะกับบริบทในยุคปัจจุบันมากขึ้นหรือเราอาจจะเลือกที่จะหาวิธีการลดความซ้ำซ้อนที่เกิดขึ้นจากกฎหมายหลายๆฉบับด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งอาจจะทำให้กฎหมายมีความชัดเจนมากขึ้นได้เรานำข้อมูลมาใช้ในสิ่งเหล่านี้ครับไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงการลดความซับซ้อนการสร้างความชัดเจนหรือแม้กระทั่งเป็นข้อมูลแบ็กอัพเพื่อที่เราสามารถที่จะมีเหตุผลที่เราจะบอกได้ว่ากฎหมายฉบับนี้ควรจะมีอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าสุดท้ายเมื่อเราเข้าใจโครงสร้างของระบบกฎหมายแล้วเราเข้าใจว่าเรามีข้อมูลที่ดีเรามีข้อมูลชุดหนึ่งแล้วข้อมูลชุดนั้นเป็นข้อมูลที่ดีการที่เรามีข้อมูลที่ดีเนี่ยจากตัวเลขคร่าวๆเมื่อกี้เราก็เห็นแล้วล่ะว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างเราเกิดคำถามอะไรขึ้นได้บ้างการมีข้อมูลมันทำให้เราสามารถตั้งคำถามที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายได้ดีมากขึ้นข้อมูลคงไม่ได้มาแทนที่การทำงานของนักกฎหมายหรอกครับแต่ว่าสามารถที่เอามาช่วยในการใช้วิเคราะห์ช่วยในการสนับสนุนการทำงานให้การทำงานของนักกฎหมายเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นการที่เรามีข้อมูลที่ดีเราจะมีความเข้าใจที่ดีเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับเมื่อเรามีนักกฎหมายเองหรือคนร่างกฎหมายหรือหน่วยงานที่บังคับใช้กฎหมายก็ตามเนี่ยมีความเข้าใจกับผลของกฎหมายนั้นๆจากข้อมูลที่เขามีเนี่ยเราก็สามารถที่จะออกแบบกฎหมายที่ดีขึ้นที่เหมาะสมกับบริบทของสถานการณ์โลกณช่วงเวลานั้นๆหรือสถานการณ์ของประเทศนโยบายของประเทศได้แล้วเมื่อเรามีสิ่งเหล่านั้นนะครับเราก็จะมีกฎหมายที่ดีด้วยแล้วเราก็คุณภาพชีวิตของประชาชนในประเทศเราก็จะดีมากขึ้นเหมือนที่เรามอตโต้ของสำนักงานที่เราบอกว่า better regulation for better life ครับการที่เราจะมี better regulation for better life ได้เราต้องมี better data แล้วก็ better understanding ด้วยขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือค่ะให้กับคุณเดชพลมาประเสริฐนะคะและคุณพัชระรุ่งเรืองกลกิจนะคะสำหรับข้อมูลที่ทำให้เราเห็นภาพของกฎระเบียบไทยอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะชัดเจนนะคะว่าข้อมูลเหมือนเป็นสารตั้งต้นนะคะที่ทำให้เกิดความเข้าใจเพื่อออกแบบกฎหมายแล้วก็แน่นอนว่าท้ายที่สุดก็จะทำให้ชีวิตของผู้คนในสังคมดีขึ้นด้วยนะคะและก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของงานค่ะมีอีกหนึ่งมุมมองที่น่าสนใจนะคะสำหรับวันนี้ถ้าจำกันได้นะคะตั้งแต่เช้านะคะ
นะคะเราอยู่ด้วยกันมาจนถึงวินาทีปัจจุบันมีหลายเรื่องราวค่ะที่เราส่งผ่านมานะคะทั้งมุมมองจากต่างประเทศนะคะที่มีปัญหาแทบจะไม่ต่างกับบ้านเรานะคะไม่ว่าจะเป็นในมิติของ Aging Society มิติของการออกกฎหมายที่มีกระบวนการค่อนข้างล่าช้าหรือว่าในด้านต่างๆที่มีความท้าทายความไม่แน่นอนแล้วก็รวมถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะคะทำให้ตัวบทกฎหมายเองหลายครั้งอาจจะตามไม่ทันนะคะสิ่งสำคัญคือการที่เราจะรับมือกับความไม่แน่นอนเหล่านี้รวมถึงการเข้าใจพฤติกรรมมนุษย์เหมือนที่สักครู่เราได้ฟังเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมไปแล้วมี1เครื่องมือนะคะที่น่าจะช่วยเปลี่ยนการทำงานแล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพของผู้ออกแบบกฎหมายทำได้ดียิ่งขึ้นนั่นก็คือ AI นั่นเองค่ะวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติค่ะจากดร.ณรันท์ โพพัฒนชัยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ผลกระทบของกฎหมายสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า AI กำลังเข้ามาเปลี่ยน workflow ของภาครัฐได้อย่างไรและโอกาสที่บ้านเราจะนำไปใช้จริงจะมีอยู่มากน้อยแค่ไหนนะคะในหัวข้อ AI for Smarter Government Enhancing Public Sector Workflows ค่ะขอเรียนเชิญดร.ณรันท์ค่ะสวัสดีทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะครับขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านมากๆเลยที่อยู่กับสำนักงานมาจนถึงช่วงเวลาสุดท้ายของวันนี้นะครับก่อนที่ท่านรองเลขานุพดลจะขึ้นมากล่าวปิดงานนะครับผมได้รับมอบหมายให้มาเล่าให้ทุกท่านฟังครับถึงโครงการ1โครงการที่เราซุ่มทำกันมาตลอด1ปีที่ผ่านมาถ้าเกิดทุกท่านจำได้ถ้าใครเป็นลูกค้าหลักของสำนักงานแล้วมางานซิมโพเซียมของเราเมื่อปีที่แล้วนะครับจะทราบว่าทางสำนักงานได้ทำความร่วมมือความตกลงระหว่างหน่วยงานนะครับ3หน่วยงานก็คือสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีและก็ Microsoft นะครับเพื่อที่จะทดลองนำเอาเทคโนโลยีอย่างที่ว่าเนี่ยมาปรับใช้เพื่อพัฒนาวิธีการในการทำงานของภาครัฐถ้าทุกท่านจำได้เมื่อสักครู่น้องเดชพลและก็น้องพัชระเนี่ยพูดถึงเรื่องของการทำ Machine Readable Data ที่เป็นข้อมูลกฎหมายนี่คือตัวอย่าง1ตัวอย่างครับที่สำนักงานได้พัฒนาลองเอาข้อมูลที่เป็นข้อมูลเชิงโครงสร้างด้านกฎหมายมาปรับใช้เพื่อพัฒนางานในภาครัฐทุกท่านทราบไหมครับว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยทุกๆปีพิจารณาเรื่องทั้งหมดกี่เรื่องถ้าใครไม่ได้อยู่ในกระบวนการของการนำเสนอเรื่องเข้าครม.อาจจะไม่ทราบเรื่องนี้ผมก็เพิ่งทราบเร็วๆนี้ครับว่าใน1ปีคณะรัฐมนตรีเนี่ยหรือสรค.ที่เป็นฝ่ายเลขารัฐมนตรีเนี่ยจะต้องพิจารณาเรื่องถึง 12,000 เรื่องท่านลองเอา52หารดูครับก็จะเป็นจำนวนเรื่องโดยเฉลี่ยที่คณะรัฐมนตรีที่บ้านเราจะต้องพิจารณาแล้วคิดดูว่าถ้าเกิดนักวิเคราะห์นักกฎหมายที่อยู่ที่สำนักงานเลขาธิการรัฐมนตรีจะต้องอ่านข้อมูลเหล่านี้ซึ่งมีจำนวนมากอยู่ตลอดเวลาโอกาสที่ผิดพลาดก็อาจจะเยอะโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายเป็นเรื่องที่จะต้องอ้างอิงไปสู่ตัวบทกฎหมายแล้วยิ่งมีโอกาสที่จะผิดพลาดมากขึ้นไปอีกก็เป็นเหตุผลที่ทางสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งเราเป็นแหล่งที่มาของข้อมูลกฎหมายโดยเฉพาะข้อมูลกฎหมายที่มีการอัปเดตนะครับร่วมมือกับสำนักงานเลขาธิการรัฐมนตรีและ Microsoft พัฒนาระบบเพื่อคัดกรองข้อมูลที่จะนำเข้าเสนอคณะรัฐมนตรีนะครับระบบที่ว่าก็อย่างที่ทุกท่านเห็นทางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นระบบที่ให้หน่วยงานนำข้อมูลนำหนังสือและเอกสารแนบต่างๆที่จะนำเข้าเสนอคณะรัฐมนตรีเนี่ยอัปโหลดเข้าไปในระบบนี้แล้วระบบจะมีการประมวลผลนำเอาฐานข้อมูลกฎหมายของสำนักงานรวมถึงข้อมูลดั้งเดิมที่มีการพิจารณาแล้วของสรค.มาเพื่อดูว่าเรื่องใหม่ที่หน่วยงานกำลังเสนอเข้าครม.นั้นมีความครบถ้วนสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนระบบจะช่วยให้ทั้งหน่วยงานที่กำลังเสนอเรื่องและเจ้าหน้าที่นักวิเคราะห์ของสรค.เองสามารถพิจารณาเรื่องดังกล่าวได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับระบบที่ว่านี้เนี่ยใช้เทคโนโลยีหลายอย่างที่บอกว่าเรื่องที่เป็นเรื่องที่อยู่ในกระบวนการดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆเราก็ต้องการที่จะมั่นใจได้ว่าระบบที่นำมาใช้มีความปลอดภัยมั่นคงนั้นประเด็นแรกเลยประเด็นที่2ก็คือต้องมีความแม่นยำนะครับเราใช้เทคโนโลยีล่าสุดในการทำ OCR หรือในการถอดข้อความจากข้อความที่อยู่ในรูปแบบ PDF มาเป็นข้อความที่เป็นรูปแบบของ text หรือเป็นตัวอักษรเพื่อให้ระบบสามารถอ่านได้ง่ายๆสุดท้ายเราใช้ AI ตระกูล GPT-5 ซึ่งเป็นตระกูล AI ที่มีความล้ำสมัยที่สุดในตอนนี้นะครับของค่าย OpenAI นะครับเพื่อนำมาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็นำเสนอให้กับคณะรัฐมนตรี
โอเคสุดท้ายนะครับนอกจากเราจะได้รับระบบที่จะมาช่วยทั้งหน่วยงานของรัฐแล้วก็นักวิเคราะห์ของทางสำนักงานเลขาธิการรัฐมนตรีแล้วเรายังจะได้ข้อมูลในลักษณะนี้ด้วยครับเราจะทราบว่าหน่วยงานไหนที่เสนอเรื่องเข้าครม.เยอะที่สุดหน่วยงานไหนที่เสนอเรื่องเข้ามาแล้วมีคุณภาพมากที่สุดหน่วยงานไหนที่มีความจำเป็นที่จะต้องพิจารณาแก้ไขวิธีการนำเสนอเรื่องหรือวิเคราะห์ผลกระทบ impact assessment เพื่อประโยชน์กับประชาชนคนไทยมากที่สุดเดี๋ยวผมจะขออนุญาตโชว์เป็น walk through เป็นเดโมให้ดูนะครับเป็นวิดีโอเพื่อให้เห็นภาพว่าตอนนี้ระบบเป็นยังไงแล้วยังไงขออนุญาตโชว์วิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ดูหน่อยครับจะเห็นว่าระบบใช้ง่ายมากนะครับก็คือถ้าเกิดหน่วยงานต้องการที่จะเริ่มต้นนำเสนอก็ attach หรือไฟล์ใหม่เข้ามากดสร้างรายการนะครับระบบก็จะเริ่มต้นในการทำการประเมิน OCR ก็คือการถอดไฟล์จากไฟล์ PDF ให้กลายเป็นไฟล์ที่เป็นรูป text นะครับอย่างขวามือของทุกท่านถ้าเกิดจุดไหนที่ระบบมันไม่แน่ใจว่าแปลงไฟล์ออกมาได้ถูกหรือเปล่าก็จะมีไฮไลท์ขึ้นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานก็สามารถที่จะแก้คำเพื่อความถูกต้องได้ทันทีเมื่อแก้คำเสร็จแล้วก็สามารถกดบันทึกเพื่อให้ระบบสามารถวิเคราะห์ต่อไปได้ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ AI Magic และระบบก็จะนำไปประมวลผลโดยเอาข้อมูลดั้งเดิมที่มีอยู่บวกกับข้อมูลกฎหมายที่เราใส่เข้าไปนะครับกดเสร็จปุ๊บเนี่ยระบบก็จะตรวจสอบเสร็จก็จะส่งผลมาให้อย่างนี้เลยว่ามีส่วนไหนของการนำเสนอเรื่องที่ระบบเห็นว่าทำได้อาจจะยังไม่ดีพออาจจะมีข้อสังเกตแล้วต้องไปปฏิบัติต้องไปแก้ไขเพิ่มเติมนะครับส่วนไหนที่ผ่านก็จะเป็นไฮไลท์สีเขียวขึ้นมาเขียนว่าผ่านการตรวจสอบไอ้ส่วนที่ไม่ผ่านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อมูลที่เราได้รับมาจากทางสำนักงานเลขาธิการรัฐมนตรีว่าเวลาทางหน่วยงานเขาตรวจสอบว่าเรื่องไหนที่มีความบกพร่องหรือต้องเติมข้อมูลเช่นมีการวิเคราะห์ผลกระทบไม่เพียงพอไม่แน่ใจว่าจะมีผลกระทบต่อสภาวะทางการคลังของประเทศมากน้อยแค่ไหนก็จะมีข้อมูลขึ้นมาเพื่อให้หน่วยงานสามารถนำไปแก้ไขได้นะครับนี่ก็จะเป็นระบบที่เราพัฒนาร่วมกันอย่าง3หน่วยงานใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 7-8 เดือนที่ผ่านมาจากความร่วมมือซึ่งเราได้ทำกันไว้เมื่อการประชุมซิมโพเซียมเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็หวังว่าระบบนี้เนี่ยจะได้นำมาทดลองใช้จริงกับการนำเสนอเรื่องเข้าครม.ในเร็วๆนี้นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับนี่ก็เป็นระบบที่เป็นตัวอย่างหนึ่งของการนำเอาข้อมูลที่เป็น Machine Readable Data มาปรับใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการทำงานในภาครัฐนะครับแล้วก็หวังว่าในอนาคตทางกฤษฎีกาและหน่วยงานอื่นๆก็จะมีโอกาสได้นำเสนอระบบในลักษณะนี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของรัฐบาลเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของพี่น้องประชาชนชาวไทยต่อไปครับขอบคุณมากครับขอบคุณค่ะและขอเสียงปรบมือนะคะดร.นรันทร์ โพพัฒนาชัยนะคะสำหรับมุมมองที่ทำให้เราเห็นนะคะว่าจริงๆแล้วการใช้เทคโนโลยีมาช่วยนะคะให้เรื่องของการดำเนินงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ประหยัดเวลาได้มากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของกฎหมายนั้นดีอย่างไรนะคะ10,000 เรื่องนะคะ 12,000 เรื่องต่อปีนะคะที่ครม.ต้องรับ 1,000 เรื่องต่อเดือนเชื่อว่ามีระบบนี้แล้วนะคะก็จะช่วยให้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้มากขึ้นแน่นอนนะคะกับความร่วมมือของ3ภาคส่วนสำคัญนะคะสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแล้วก็ทาง Microsoft ด้วยนะคะปลอดภัยมั่นคงแม่นยำแล้วก็เป็น AI ที่ล้ำสมัยที่สุดนั่นเองค่ะตลอดทั้งวันนี้นะคะหลังจากที่เราได้เห็นถึงภาพรวมการเรียนรู้จากต่างประเทศสิ่งที่เป็นความท้าทายไม่ใช่แค่ที่ประเทศไทยที่กำลังเผชิญค่ะแต่เป็นโจทย์ที่ทั่วโลกเผชิญในบริบทที่แตกต่างกันนะคะบทเรียนที่เราได้รับข้อมูลแล้วก็ความซับซ้อนของกฎระเบียบที่เกิดขึ้นคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือแล้วสถาปัตยกรรมกฎหมายของประเทศไทยควรออกแบบอย่างไรให้ยืดหยุ่นและแข็งแกร่งโดยไม่ต้องรอให้เกิดวิกฤตก่อนนะคะดังนั้นเวทีสุดท้ายนะคะซึ่งเป็นเวทีปิดในวันนี้เราจะฟังมุมมองจากผู้บริหารระดับสูงที่ขับเคลื่อนทิศทางกฎหมายของประเทศค่ะขอเรียนเชิญค่ะคุณนพดล เพรีเริกษ์นะคะรองเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีการักษาราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะครับสวัสดีครับก่อนเข้าสู่กำหนดการปิดการประชุมทางวิชาการในวันนี้ข้าพเจ้าในนามของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาผู้จัดงานและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน
ขอน้อมถวายความอาลัยอย่างหาที่สุดมิได้ เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิราธิดาสิ้นพระชนม์ตลอดพระชนชีพของพระองค์ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการด้วยพระวิริยะอุตสาหะโดยเฉพาะในด้านกฎหมายด้านกระบวนการยุติธรรมการคุ้มครองสิทธิของประชาชนและก็ยกระดับในความเป็นศักดิ์ศรีของมนุษย์ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับซึ่งล้วนแต่เป็นคุณูปการอันสำคัญยิ่งต่อประเทศชาติและประชาชนข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและขอน้อมถวายความอาลัยด้วยความจงรักภักดีอย่างสูงสุดท่านกรรมการกิจการท่านวิทยากรและก็ผู้แทนหน่วยงานรัฐบาลจากต่างประเทศรวมทั้งผู้แทนหน่วยงานของรัฐภาคเอกชนภาควิชาการและก็องค์การระหว่างประเทศผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่านนะครับผมในนามของสำนักงานคณะกรรมการกิจการรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มากล่าวในการสัมมนาทางวิชาการในวันนี้ที่ปิดท้ายนะครับซึ่งเชื่อว่าในระยะเวลาตลอดทั้งวันที่ผ่านมาเราได้รับฟังได้แลกเปลี่ยนในเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องของกระบวนการต่างๆหลากหลายนะครับซึ่งในการเปลี่ยนแปลงของโลกณปัจจุบันเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความผันผวนทางภูมิรัฐศาสตร์เรื่องของขนาดประเทศที่มีการเปลี่ยนแปลงไปการจัดระเบียบวิธีคิดต่างๆเหล่านี้ล้วนมีผลกระทบในมิติของกฎหมายทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นความไม่แน่นอนหลายๆปัจจัยเหล่านี้เองเนี่ยเราเชื่อว่าจะส่งผลกระทบต่อกระบวนการในการจัดทำกฎหมายรวมทั้งการบังคับใช้กฎหมายโดยเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่มีการสัมมนาทางวิชาการในปีนี้รวมทั้งที่ผ่านๆมาเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะสร้างแนวคิดสร้างทัศนคติในกระบวนการจัดทำร่างกฎหมายรวมทั้งการบังคับใช้กฎหมายให้เกิดประสิทธิภาพเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งณปัจจุบันเองเราเห็นว่า1การจัดทำร่างกฎหมายเรามีมาตรา77เองมีกฎหมายหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายเพื่อให้การจัดทำร่างกฎหมายเราเชื่อว่าถ้ามีกฎหมายน้อยอาจจะมีการกระทบสิทธิ์หรือในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายมันน่าจะเกิดประสิทธิภาพมากขึ้นเรามีเรื่องของ IA เข้ามาก่อนที่จะมีกฎหมายเรามีการประเมินผลสำลิดหลังกฎหมายใช้บังคับแล้วอันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวังว่ากฎหมายจะมีคุณภาพประชาชนที่อยู่ในบังคับกฎหมายน่าจะได้รับผลที่ดีนะครับเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพในด้านต่างๆเศรษฐกิจสังคมการเมืองในมิติต่างๆเหล่านี้เองเราคาดว่าสิ่งที่จะพัฒนาเกิดขึ้นน่าจะเป็นสิ่งสำคัญนะครับเรื่องโครงสร้างของกฎหมายหรือที่ทางผู้จัดเองเรียกว่าเรื่องสถาปัตยกรรมทางกฎหมายจริงๆถามว่าถ้าในมิติของนักร่างกฎหมายหรือคนทำงานด้านร่างกฎหมายเองเนี่ยเราทราบดีว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราศึกษาวิธีการจัดทำร่างกฎหมายให้ละเอียดรอบคอบในสิ่งที่ควรจะเป็นของกฎหมายนั้นๆแล้วเรามาวางโครงสร้างของกฎหมายให้เหมาะสมกับบริบทของเรื่องนั้นย่อมทำให้กฎหมายที่ใช้บังคับเนี่ยสามารถใช้บังคับได้อย่างมีประสิทธิภาพสามารถใช้บังคับได้อย่างที่ไม่ถูกมีการปรับเปลี่ยนบ่อยนะครับแล้วที่สำคัญคือถามว่าถ้าเราวางโครงสร้างของกฎหมายโดยคาดการไปถึงในอนาคตได้ในสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนั้นเนี่ยอันนั้นคือสิ่งที่เราคาดหวังว่ามีความสำเร็จในการจัดทำร่างกฎหมายอันนี้คือตัวสถาปัตยกรรมทางกฎหมายที่เราร่างขึ้นความคาดหวังที่เราคิดว่าควรที่จะมีนะครับเพราะฉะนั้นในมิติต่างๆเหล่านี้เองเนี่ยสำนักงานเองได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องในเรื่องของการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในเรื่องของการร่างกฎหมายในเรื่องของมิติต่างๆทั้งในและระหว่างประเทศนะครับเพื่อที่จะหวังว่ากฎหมายที่ออกมาใช้บังคับเนี่ยสามารถใช้บังคับได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆอันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวังในมิติของการจัดทำกฎหมายเราได้กฎหมายฉบับหนึ่งจริงแต่ว่าเวลาใช้บังคับเราอาจจะไม่ได้ใช้บังคับแบบนั้นทั้งหมดเพราะว่าในมิติของการใช้บังคับอาจจะเกิดปัญหาในสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วทำให้ผลกระทบการบังคับใช้กฎหมายอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ณวันนี้เองอาจจะมีการพูดคุยกันว่า
แล้วถ้าสิ่งต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะณปัจจุบันเองผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยทำอย่างไรเราถึงจะทำให้กฎหมายที่เราออกแบบสามารถใช้บังคับได้บริบทของสังคมทั้งในและต่างประเทศให้สอดคล้องกันใช้บังคับได้อย่างมีประสิทธิภาพอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนคาดหวังแล้วอยู่บนพื้นฐานของงานร่างกฎหมายในเชิงทฤษฎีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าทางสำนักเองพยายามที่จะปรับปรุงทั้งฐานข้อมูลทั้งในส่วนของวิธีการในการร่างกฎหมายว่าทำอย่างไรถึงจะไปเป้าหมายที่เราคาดหวังไว้ให้ได้ว่าเป็นการวางโครงสร้างของกฎหมายในเชิงสถาปัตยกรรมในการร่างกฎหมายนะครับแล้วอีกมิติหนึ่งผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของการที่พัฒนานักกฎหมายนะครับนักกฎหมายไม่ว่าจะเป็นนักกฎหมายกฤษฎีกาเองนักกฎหมายภาครัฐในมิติที่มาร่วมสัมมนาในวันนี้หรือสัมมนาที่ออนไลน์อยู่นะครับเราส่งเสริมในมิติต่างๆเหล่านี้ด้วยการอบรมด้วยการที่มีการจัดเซสชั่นต่างๆเกิดขึ้นตลอดระยะเวลาด้วยหวังว่าการจัดทำร่างกฎหมายของสภาคณะกรรมการกฤษฎีนั้นเนี่ยเราไม่ได้เดินคนเดียวเราไปคู่กับพวกเราที่เป็นนักกฎหมายรวมทั้งในสิ่งที่เป็นภาคส่วนต่างๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เองการใช้เทคโนโลยีการใช้องค์ความรู้ในมิติต่างๆเหล่านี้เป็นส่วนสำคัญที่เราจะทำให้งานร่างกฎหมายจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าหนึ่งนักกฎหมายต้องมีการเรียนรู้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะให้งานที่เราทำเนี่ยสามารถเกิดประสิทธิภาพจริงๆนะครับในส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งที่เรามีปัญหาค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมิติใดก็ตามในภาครัฐที่ผ่านมาคือเราแยกกันทำคือหมายความว่ากรมใดกรมนั้นกระทรวงใดกระทรวงนั้นในการบังคับใช้กฎหมายอาจจะมีปัญหาในมิติที่ไม่บูรณาการกันอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามที่จะสร้างเหมือนกันว่าทำอย่างไรที่จะให้กระบวนการในกฎหมายที่เราทำเนี่ยเราพยายามสร้างให้มีการบูรณาการกันแล้วการบังคับใช้กฎหมายเหล่านั้นทำอย่างไรที่จะให้มีการบูรณาการกันให้เกิดประสิทธิภาพให้ได้นะครับอันนี้คือ 2-3 ส่วนที่ผมจะมากล่าวกับท่านผู้มีเกียรติณที่นี้ว่าสิ่งที่เราคาดหวังว่าในมิติการสัมมนาทางวิชาการในครั้งนี้เองเนี่ยถ้าเราผ่านใน 2-3 ส่วนนี้ไปได้เราวางโครงสร้างในเชิงสถาปัตยกรรมทางกฎหมายเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้การบังคับใช้กฎหมายแล้วก็สิ่งต่างๆในสังคมสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ในมิติที่เราคาดหวังแล้วก็ยกระดับในมิติของการแข่งขันยกมิติในคุณภาพของประชาชนเกิดขึ้นได้ในประเทศไทยนะครับในท้ายนี้ในนามสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีผมต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ที่นี้รวมทั้งที่ฟังทางออนไลน์รวมทั้งขอบคุณวิทยากรและทุกท่านที่เกี่ยวข้องที่เสียสละในการมาร่วมการสัมมนาในครั้งนี้ด้วยนะครับผมขออนุญาตปิดการสัมมนาทางวิชาการไว้ณที่นี้อย่างเป็นทางการขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะคุณนพดลเพรีฤกษ์นะคะรองเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีการักษาราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะเราได้เดินทางมาตลอดทั้งวันแล้วนะคะเราเห็นภาพรวมของโลกใบนี้นะคะจากทางซีกโลกตะวันตกนะคะจากตัวแทนของทางฝรั่งเศสนะคะซีกโลกตะวันออกนะคะจากตัวแทนของทางเกาหลีใต้รวมถึงที่บ้านเราก็คือทางคณะกรรมการกฤษฎีกานะคะรวมถึงนักเศรษฐศาสตร์นะคะที่มีโอกาสเดินทางแล้วก็ถือว่าเก็บประสบการณ์จากทั่วโลกมาแบ่งปันค่ะสิ่งที่เราได้เห็นนะคะเห็นโลกชัดเจนว่ากำลังเปลี่ยนขั้วอย่างมากสู่คำถามต่อไปว่ากฎหมายควรออกแบบอย่างไรในยุคที่ไม่แน่นอนนะคะเราได้ยินคำว่า uncertainty บ่อยมากในเวทีนี้แต่ละท่านพูดมากกว่า1ครั้งนะคะและเรายังได้เรียนรู้นะคะจากการทดลองและประสบการณ์จริงนะคะของนานาประเทศเพื่อเราได้เข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์ในฐานะตัวแปรสำคัญของนโยบายและเห็นภาพรวมของกฎระเบียบไทยผ่านข้อมูลค่ะทั้งหมดนี้สะท้อนเลยนะคะว่าในความเป็นจริงแล้วกฎหมายที่ดีคือโครงสร้างพื้นฐานที่ทำให้ประเทศก้าวหน้าได้อย่างมั่นคงในโลกที่เปลี่ยน
แปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะดังนั้นวันนี้นะคะดิฉันในนามของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาและเดอะสแตนดาร์ดค่ะขอขอบคุณวิทยากรทุกท่านผู้ร่วมอภิปรายทุกท่านนะคะรวมถึงทางด้านของผู้เข้าร่วมงานที่ให้เกียรติมาในวันนี้ค่ะขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะแล้วเราจะพบกันอีกครั้งนะคะในทางด้าน OCS Symposium ในปีหน้าค่ะและก่อนกลับนะคะเรายังมีบูธแล้วก็ exhibition อยู่ด้านนอกนะคะสามารถเยี่ยมชมได้รวมถึงมีสแน็คนะคะสามารถทานรองท้องก่อนมื้อเย็นได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ Dear distinguished guests, we have covered a great deal of ground today. We start with a world in the middle of a major power shift, work through the challenge of designing laws under uncertainty. Through lessons from France and South Korea, explore how human behavior shapes policy outcomes and grounded it all in real data about Thailand's regulatory landscape. Taken together, the message is clear. Law is not merely a mechanism of control. It is the infrastructure that allows a country to keep moving forward securely and on its own terms in a world that will not stop changing. On behalf of the Office of the Council of State and the Standard, I would like to thank all of our speakers, panelists, moderators, and everyone of you for being here today. We hope to see you again at the next OCS Symposium, and please travel home safely. Thank you.